Алексей Андреевич Иванов Күндэ Солооһун Сэһэн Урууп оттоох үрэххэ оҕуһун уулата турар. Оҕуһа аччаҕар дьэҥкир муостардаах, онон-манан харалардаах маҥан муннулаах улахан саадьаҕай оҕус. Урууп дулҕаҕа үктэнэн турар оҕуһа икки илин атаҕынан тобугар диэри ууга туран уулуур. Оҕустаах киһи күлүгэ долгуннурар ууга онон-манан тоһутталана-тоһутталана көстөр. Маҥан муруннаах оҕус сып сапсырыйан уулуу-уулуу ол-бу диэки көрүтэлиир, уоһун түүтүттэн дьэҥкир хоруоҥка курдук ып-ыраас уу субуруйан түһэр. Урууп суос-соҕотох оҕустаах, бу кэннэ атын туох да көлөтө суох. Икки ынахтааҕа оол курдук үрэх үрдүгэр аһыы тураллара көстөр. Урууп мас тиэйдиин, от тиэйдиин, сир таттардын барытыгар оҕуһа. Бу аччаҕар муостаах саадьаҕай оҕус хайдах-хайдах эрэ маҥан муннун сынтаҥната-сынтаҥната төһө-төһө сири ыыраахтаах түөрт сары саллаҕар дьэҥкир туйахтарынан саллардаан хааман уруубу аһаппыта буолуой? Урууп ону эргитэн саныы-саныы саадьаҕай оҕуһун арҕаһын имэрийтэлээн көрүтэлиир. Оҕуһа уулаан аккаастаммытын кэннэ самыытыгар ороннуу олорон дьиэтин диэки саллардата турда. Урууп дьиэтэ алаас кытыытыгар харыйалар быыстарыгар турар. Таас аттаҕыннардаах түннүктэрдээх, сиргэ-буорга киирбиккэ дылы эргэ ампаар дьиэ элээмэтэ. Үрдүгэр күөх от өрөһөлүү үүммүт, аттыгар эмиэ соннук эргэ ампаар баар. Дьиэтин тула сүллүгэс бүтэй, Урууп ыарҕа талаҕы быыһынан силэйэ хаамтаран тахсан истэҕинэ арай икки аттаах киһи үрэх муостатын тахсан битигирэтэн эрэллэр эбит. Эмиэ мунньахтаан тибилигэ кэллилэрэ, эмиэ ханна эрэ ыыталлара буолуо дии санаата. Нэһилиэк сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Сиидэрэп суруксутунуун, Малыыкаанныын Уруптаахха кэлэннэр мунньахтыыр үгэстээхтэр. Олор бурдук хомуурун хампаанньатын мунньах хампаанньатыгар мунньахтыы кэллилэр. Урууп оҕуһун дөрөтүн сөрөөн, дьиэтин кэннинээҕи тиэрбэһигэр ыытан баран дьиэҕэ киирдэ. Киирэн, ыалдьыттар дуу, хоноһолор дуу кэллилэр, сылабааргын туруор диэтэ ойоҕор Харытыанаҕа. Бэйи тохтоо, ханна куотуохтара диэтэҥий диэт хабалдьыйа Харытыана хаҥас диэки быыс хаххатыгар баран саҥа былаатын ылан, үчүгэмсийэ-үчүгэмсийэ былтаччы баанна. Бэрэссэдээтэллээх суруксут аттарын сыгынньахтаан бараннар дьиэҕэ киирэннэр мунньахтыы кэллибит бурдук бэлэмнэниитин бурдук бэлэмнэниитин бурдук соҕотуопкатын хампаанньатын улаханнык ыксаталаата дьоннор бурдуктарын киллэрэн кутан быстыбаттар суут быһан биэрбит былаанын кыайан толоруллубакка тиийилиннэ, дьоннорго булгу түһэртээн толоруллуохтаах, онон субу сибилигин бараҥҥын маннык-маннык дьоннору сарсыҥҥы күҥҥэ ыҥыртыыгын диэн элбэх-элбэхтик кэпсээтилэр. Онон урууп субу түүннэри дьон хомуйа барар буолла. Урууп эмиэ хойутаан баран тугу чэйдии олордомуй диэн Кытыйатыгар суорат кутан сии түһээт, дьон хомуйа барда. Хабалдьыйа Харытыана сылабаарын туруорда, туох баар бурдугун арыытын киллэрэн алаадьылаан күөгэлдьитэн барда. Суол аанынааҕы ороҥҥо урууп аҕата биир маҥан баттахтаах хараҕа суох оҕонньор кэллэхтэрин аайы алаадьылаан аһатан истэххитинэ, кинилэри аһата-аһата бэйэбит аччык олорууһубут дии-дии саныы-саныы үлтү кыыһыран олорон тайаҕын чочоҥнотор. Урууп ийэтэ ынаҕын ыан киирэн хомуостан уу омурдан ыла-ыла илиитин сууна-сууна эмиэ алаадьылаан хабалдьытан эрэр эбээт диэн абара саныыр. Урууп быраата биир уолан киһи Сэмэн дьиэ ааныгар олорон хараҕар даҕайан көрө-көрө атырдьах сигэлиир. Биир күөрт ыт Уот иннигэр олорон алаадьыга иҥсэрэн кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы Харытыана сирэйин-хараҕын кэтэһэр. Ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ алаадьылаах чэй иһэн баран утуйдулар. Кэтэҕэрииҥҥэ ороҥҥо Сиидэрэп оҥостон утуйда, уҥа ороҥҥо Сэмэн Малыыкаанныын сыттылар. Суол аанынааҕы ороҥҥо Урууп аҕалаах ийэтэ сыттылар, быыс хаҥас өттүгэр Хабалдьыйа Харытыана сытар. Дьоннор утуйаннар муннуларын тыаһа хаһыҥыраан киирэн барда, Сэмэн эрэ утуйбакка көрөн сытар. Ол сыттаҕына Сиидэрэп оргууй аҕай туран атаҕын төбөтүнэн үктэнэн быыс хаҥас өттүгэр барда. Баран быһыыта сытта. Сэмэн оргууй аҕай үөмэн баран хаптаһын быыска мутук ойдубутта баарынан көрөр. Билиэхтэрэ эбээт диэн тыыммакка буола сатыы-сатыы көрө сатаата да тугу да кыайан көрбөтө. Сип-сап кэпсэтэллэр, ону иһиллии сатаата да туох да туолкатын быһааран истибэтэ. Арай мин тахсыам, кэннибиттэн эн тахсаар диэни эрэ истэн хаалла. Сэмэн сүнньэ көһүйүөр диэри туран истэ-көрө сатаата, онтон салҕан кэлэн утуйан хаалла. Сэмэн утуйаары гынан эрдэҕинэ быыс тумсугар сытар ыт улахан баҕайытык орулаата. «Һуу, хайа бу туоҕуй?» диэн дэстилэр утуйа сытан уһуктубут дьоннор. Ол Сиидэрэп оннугар баран иһэн алҕас ыт атаҕын быһа үктээбит, онон дьиэ иһинээҕи дьону уһугуннарбыт. Сарсыарда дьиэлээхтэр даҕаны, хоноһолор даҕаны сирэй-сирэйдэрин харах-харахтарын таба көрсүбэккэ эрэ саҥата-иҥэтэ суох олорон чэйдээтилэр. Сэмэн сибилигин Тоокуй ойууҥҥа бара сырыт, диир Сиидэрэп чэйдээн бүтэн баран табах табахтаары саппыйатын хаста-хаста. Ээ, барыам. Кыыһа эргэ барбытыгар кыыһын атыытын биир аты халыым ылбыт. Онно үҥсүү барбытыгар суут 250 солкуобай ыстараап уурбут уонна атын судаарыстыба туһатыгар тутан ыларга оҥорбут. Онон субу бүгүн ол ыстараабын уонна ол атын булгу аҕалан биэрдин диэтэ. Сөп диэт алаа Сэмэн Тоокуй ойууҥҥа барда. Күнүс Урууп ыҥыртаабыт дьонноро хас да киһи кэллэ. Онтон Сэмэн Тоокуй ойууну атын кытта аҕалла. Сиидэрэ бу аты судаарыстыба туһатыгар ыллылар, манна нэһилиэк наадатыгар мииниллиэ диэн баран чоккуруос харахтаах хара аты тутта уонна ыстараабын харчытын аҕала тарт диэн кыһарыйда. Тоокуй харчым суох, хантан ылан төлүөмүй диир. Чэ-чэ төлөөмө хата сырыттыннар аны кыһыҥҥа диэри ити ыстараабыҥ пиэнньэтэ үллэн төһө-төһө буола буолуоҕун билэҕин дуо? Ээ, билэбин, оттон кыһанан субу сотору булан төлүөм. Чэ, аны хас хонугунан төлүүгүн эт. Аны, аны 10 хонугунан хонон баран. Суох сатаммат, өссө хоннорор буоллаххына пиэнньэтин үүннэриллиэ. Онон аны 5 хонугунан аҕал. Ким билэр, булан төлүүбүн дуу, суох дуу. Чэ, булан төлүүбүн диэн баппыыскаҕын аҕал, биэрэҕин дуо? Оттон быстыам дуо, биэрэбин. Сиидэрэп Тоокуйтан 5 хонугунан төлөтөргө баппыыска ылла, ол гынан баран бурдук бэлэмнэтээри ыҥыртаабыт дьонугар хам бааччы эһиги сабаччалыыны киллэрэн кутуҥ диэн тус-туспа дьоннорго түһэттэлээн киирэн барда. Онуоха дьоннор букатын буолумматтар. Чэ түһэрдиҥ, итини мин хантан булар буоламын диэччилэр бааллар. Бурдуктаах дьоннорго түһэртээбэккин, соруйан биһигинник бурдуга суох дьоҥҥо түһэртиигин да дииллэр. Эн миигин соруйан өһөөн итиччэни түһэрэҕин. Эн тоҕо ол киһиэхэ түһэрбэккин, тоҕо миэхэ түһэрэҕин? Бурдук баар, бурдук суох буолбатах. Бэрэссэдээтэл соруйан бурдуктаахтары тумна сылдьар, соруйан бурдуга суохтары булар. Ити курдук туох да туолката суох мунньахтаан, ардырҕаһан бараннар тарҕастылар. Мунньах кэнниттэн Сиидэрэп Сэмэни ыҥыран таһааран ампаар ааныгар олорон кэпсэтэр. Эн биһикки уруккуттан доҕордуу этибит, билигин да онтубутун ууратымыах диир Сиидэрэп. Ээ, тоҕо ууратыахпытый доҕоор диир Сэмэн. Баҕар эн убайыҥ икки, мин икки ардыбытыгар ханнык эмэ адаарыһыы тахсыа. Ээ, билэбин, билэбин, эмиэ ол аайы доҕордуубутун уурата сырыттахпытай пахай даҕаны. Чэ, сити курдук, манна диэн эттэххэ, өссө бу мин буоламмын эн үчүгэйдик сылдьаҕын эбээт. Эн бандьыыттарга холбоһо сылдьыбытыҥ сир анныгар баар, ону көбүтэ сатааччылар бааллар, ону мин саба баттаан сылдьабын. Ол иннигэр эн миэхэ биир дьыалаҕа көмөлөс. Сөп, көмөлөһүөм. Туохха? Аны 5 хонон баран Тоокуй миэхэ харчытын илдьэн биэриэҕэ, онуоха мин битээнсийэ биэриэм. Ону эн киниттэн уоран ылыах тустааххын. Оччоҕо биһиги биэрбэтэҕиҥ диэн мэлдьэһэн баран, иккиһин ирдээн ылан баран үллэстиэхпит. Сэмэн олорбохтоон баран, ону мин хайдах сатаан уоруох баҕайыбыный? диир. Ээ, оттон чугас олороҕун дии, ханна барарын-кэлэрин билэн, чуҥнаан сылдьан дьиэтигэр ким да суоҕар дьиэтиттэн киирэн ылан таҕыс эбээт. Бастаан эн кини ол-бу дьыалатын уурар сирин бил. Ээ, хата ону билэбин, мас хопполоох, онно уурааччы. Ону даҕаны ханна ууруо диэтэҥий, онно ууруо буоллаҕа дии. Дьэ ол курдук гынабыт дуо? Чэ сөп диэн сүбэлэстилэр. Бу киэһэ Сиирэдэп Сиидэрэп Урууптаахха эмиэ хоно хаалла. Урууп аҕалаах ийэтэ дьэ бу сатамматах киһи үөскээн эрэр, бүгүн эмиэ хоно хаалла эбээт диэн ботур татыр сыҥарсаллар, саҥарсаллар. Киэһэ чэй кэнниттэн эмиэ сыталларын курдук сыттылар, утуйалларын курдук утуйдулар. Сиидэрэп өр баҕайы оҕонньордоох эмээхсин утуйалларын кэтэстэ, түүн орто саҕана утуйдулар. Сиидэрэп сэмээр туран таҥынна, таҥнан баран тэллэҕин түүрэн таһырдьа таҕыста. Ол кэнниттэн хабалдьыйа харытыаны утуйа сытар эрин хоонньуттан оргууй аҕай туран эмиэ таҥнан, сонун кэтэн үөмэн таһырдьа таҕыста. Таһырдьа боруҥуй, Сиидэрэп Харатыналыын дьэ ким да билбэтэ үчүгэй диэн ботур-батыр саҥарсаллар. Сиидэрэп бэйэтин атын ыҥыырдаан Харытыананы Харытыанаҕа туттарда, атын акка сыттык тардан иккиэн оргууй аҕай аттарын сиэтэн ампаар кэннинэн бардылар. Ампаар кэннигэр хонууга Урууп икки ынаҕа уонна оҕуһа дэлби тото аһаан бараннар, муннуларын сыыгыната-сыыгыната ынчыктаһа-ынчыктаһа кэбинэ хааллылар. Сиидэрэп Харытыаналыын аттарын миинэннэр арҕаа сис суолугар киирэннэр хаамтара турдулар. Күөрт ыт бу иччим ханна эрэ барда эбээт диэн бэркэ үөрбүттүү иннилэригэр киирэн кутуругун тиэрэ туттан суол устун айаннаан эйэҥэлии турда. Сарсыарда Урууп ийэлээх аҕата уһуктубуттара уот оттулла илик, сылабаар туруорулла илик. Бу дьахтарбыт түүнү быһа утуйбакка буолан баран утуйан хаалбыт ээ диэн мөҕүтүннэ Урууп ийэтэ. Харытыана, Харытыана, тур-тур диэн хаһыытаата Урууп аҕата. Хайыы-үйэҕэ турбут дьахтара тугу хаһыытыыгын диир Урууп саҥата. Хайа ол туран ханна баран хаалла диэтэ эмээхсин таҥна-таҥна. Онтон кэтэҕэрииҥҥэ орону көрбүтэ хоноһото суох. Хайа бу хоноһобут туран барбыт дуу диир эмээхсин. Дьэ сол буоллаа, хайа ойоххун киһи күрэтэн барбытын билбэккэ ыһыктааҥ дуу диир оҕонньор. Ээ, ойоххун киһи күрэтэн барбыттын даа, диэтэ Урууп. Сиидэрэп дьиэтэ биир төгүрүк алаас кытыытыгар халдьаайы үрдүгэр үтэһэ курдук өрө уһуктанан тахсыталаабыт титириктэрдээх куруҥах тыа иһигэр баар. Иккилии таастаах түннүктэрдээх кыараҕас баҕайы саҥа ампаар дьиэ, утары хантан эрэ хоп курдук оҥоһуулаах эргэ ампаары аҕалан туруорбуттар. Хабалдьыйа Харытыана кэлэн тиэргэҥҥэ түһэн туран Председатель ойоҕо буолан айгыстан олоруох саҥа сирим-дойдум, дьиэм-уотум бу буоллаҕа диэн ол-бу диэки кэлиэр, халыа, халаар көрүтэлиир. Сиидэрэп аттарын сыгынньахтаан баран ойоҕун кытта дьиэтигэр киирдэ, дьиэҕэ ким да суох, саҥардыы оппуоханан сотуллубут туус маҥан көмүлүөк. Хаҥас диэки долбуурга сылабаар, аҕыйах иһит хомус. Ойоҕум ампаарга утуйа сытара буолуо, биһини Кинини сарсыарда үүрүөхпүт, манна оннубутун оҥостон утуйа түһэн ылыах диэн икки кэтит ыскаамыйа баарын холбуу тардан баран онно түппээктэрин тэлгэнэн сыттыктарын сыттанан баран хоонньоһон утуйан хааллылар. Сарсыарда күн үөһэ ойбутун кэннэ Сиидэрэп эргэ ойоҕо Ааныс диэн эттээх, төгүрүк сирэйдээх, тылбыгыр харахтаах дьахтар уһуктан дьааһыйталаан, тыытынан тарбанан туран таҥнан дьиэҕэ киирдэ. Киирбитэ эрэ биир дьахтары кууһан баран утуйа сытар. Ааныс соһуйда, туох да сүрдээхтик киҥэ холунна, күүстээҕэ буоллар быһыта-хайыта тыытан быраҕыталыах кэбилиннэ, кэбилэннэ, икки хараҕын үүтэ көстүбэт буолла, иккиэннэрин үрдүгэр баран түһэн иһэн дьахтар баттаҕар түстэ. Иккиэн соһуйан уһугуннулар, икки дьахтар саҥата биир кэм ньааҕын ньааҕынас ньуугунус буола түстэ, ыт иирэн ылбатынан ыыстаһыы буолла. Сиидэрэ бастаан уолуйан далбааран көрөн турда. Хабалдьыйа Харытыана саҥата «Сиэтэ да сиэтэ, өлөрдө да өлөрдө быыһаа» диэбитигэр саҥа сонурҕаан таптаабытын диэки буолан эргэ солуйбут ойоҕун үрдүгэр түстэ. Солуйбут, салгыппыт Солуйбут ойоҕун үрдүгэр түстэ, Ааныһа ылан киэр анньан кэбистэ, «Киэр буол, бу дьиэттэн икки харахпар көстүмэ» диэтэ. Ааныс өй булуна түстэ, Сиидэрэп букатын туора билбэт киһитин курдук көрдө, сээкэйин хомунан талбаланан киирэн барда. Сиидэрэп дьахтар иһитин хомуоһун, таҥаһын-сабын хомунарыгар мэһэйдэспэтэ, Ааныс таһаҕаһын чугаһынааҕы Маҥкы диэн ыалыгар таһынна. Сиидэрэп дьиэтигэр иһитэ-хомуоһа суох буолан, чугаһынааҕы да ыалларыттан икки мас кыһыл чааскыны уонна биир дьэс чаанньыгы уларсан иһиттэннэ. Кулаактар иһиттэрэ элбэх иһит булуллуо диир саҥа ойоҕор. Тоокуй ойуун судьуйа уурбут ыстараабын харчытын 250 солкуобайы аҕалан туттарыах буолбут кэмигэр Сиидэрэ бирсидээтэлгэ аҕалан туттарда. Сиидэрэп харчыны ааҕа-ааҕа дьэ оттоох ыала төһө бэркэ байан-тайан олороҕут диэн сүөлүргээбит быһыынан төтүө-татаа курдук ыйытар. Оттон олоробут чэти харчыны туппуккар миэхэ бэлиэ сурукта аҕал диир Тоокуй. Онуоха Сиидэрэп көрүсүөххэ көрүсүөккэ даҕаны атын да кинигэҕэ суруйбакка таах бүтээнсийэ суруйан биэрдэ. Ол гынан баран Сэмэҥҥэ чэ кытаат уонна мин эйигин кытта кэпсэтиэх наадалаахпын сарсыҥҥа диэри кэлэ сырыт диэн сурук суруйда. Бу саппыысканы субу киэһэ Сэмэҥҥэ тиксэр диэн Тоокуйга биэрдэ. Тоокуй ол саппыысканы бүтээнсийэтин кытта бииргэ суулаан сиэбигэр уктан дьиэтигэр барда. Мантан Тоокуй дьиэтэ балтараа көс. Икки сыһыы дьиэ иллэгэһигэр турар сайылык ампаар дьиэ. Хойут киэһэ аччык өлөн кэлэн чэйдээн, хайаан баран бүтээнсийэтин ылан уолугар аахтарда. Илии баттаабыт дуо? Ээ, баттаабыт диир уола Тоокуй биэнсийэтин ылан хоппотун Бүлүүгэ кыра да хоппо Бүлүүгэ кыра да улахан да мас дьааһыгы ити курдук ааттыыллар. Ылан хоппотун иһигэр атын кумааҕылары кытта бииргэ суулаан уурда уонна Сэмэҥҥэ бэрэссэдээтэл ыыппыт саппыыскатын илдьэ ыалыгар Урууптаахха таҕыста. Сүөһү дэлби Бадараанныыр бырыы бадараан суол устун хааман биир харыйа сиикээни тахсаатын кытта Урууп сайылыга көһүннэ, Урууп алааһыгар саадьайы оҕуһугар от кээһэ турар. Тоокуй саппыысканы киниэхэ илдьэн биэрдэ уонна «Дьэ, быраатым бэрэссэдээтэли кытта бэттии дии» диэтилэр. Бэттиилэр ини, һэ, быраатыҥ буолан, биир үксүн кини миэхэ түбүлээн олоҕум алдьанна буолбат дуо? Ээ, оттон ити быраакын кытта доҕордостоҕо буолан кэлэ-бара хоно сылдьан харатыананы күрэтэн ылла дии, диэн табахтыы-табахтыы сэһэргэстилэр. Сарсыныгар тоокуйдаах сыһыыларыгар от кээһэллэр, дьиэлэригэр биир да киһи суох, күн орто саҕана тоокуй дьиэтигэр Сэмэн көтөн түстэ. Ким да суох хаҥас диэки биир хара хоппо турарын аста, тоокуй ол-бу араас сээкэй кумааҕыларын хаһыста, былыргы үйэтинээҕи араспыыскалар дэлби тыытыллыбыттара да баар. Ол-бу хомуурга туппут эт, бурдук бүтээнсийэлэрэ да баар. Олор быыстарыгар бэҕэһээ Сиидэрэп 250 солкуобайы тутан баран биэрбит бүтээнсийэтин бүтээнсийэтэ сылдьар, ону ылан ыстаанын сиэбигэр батары биэрдэ, уоннааҕы атын кумааҕыларын суулаан оннугар ууран кэбистэ, хоппону сабан хаппахтаан кэбистэ, онтон тахсаары гынан эрдэҕинэ арай тоокуйдаах субу иһэллэр. Биир улахан суолу уорбут киһи быһыытынан туохтан да аһары куттанна, кэлиэх-барыах сирин булбата, көтүөҕэр кыната суох, сиргэ тимириэҕэр уһуга суох буолан хаалла. Арай орон анныгар киириэх санаата көтөн түстэ да, орон анныгар ньимис гынан хаалла, орон анныгар саҥа имиллибит ынах тириитэ баарынан сабынна. Тоокуй киирэн сылайбыт киһи быһыытынан оронугар кэлэн айыы, айыы дии-дии, айа дии-дии сытта. Тоокуй ойоҕо сылабаарын Туруорда, лэппиэскэлээтэ, уоллара киирэ-тахса сылабаары кыынньарар. «Сыарҕабыт быата быстан хаалла, сыарҕа быатына бул эрэ нохоо» диэтэ Тоокуй. «Хантан булабын? Бэйи ити ынах тириититтэн тэлэн ылыахха» диэтэ Сэмэн ону истэ сытан ыксаата. Бэйи дьэ, кэллэр эрэ хаһыытаабытынан сулбу ойон туран куотуом дии саныы сытта. Тириини тэлэ баҕалааҥ эрэ, тириини тэлэн сыарҕа быата гынан баран этэрбэһэ суох сылдьаары гынаҕыт дуо диэтэ ийэлэрэ. Кырдьык даҕаны, таһырдьа ампаарга сээкэй быа тоһоҕоһо тоһоҕо тоһоҕоһо элбэх буолуо. Бул ээ, онтон, диэтэ Тоокуй. Уоллара быа көрдүү тахсан барда. Чэйдии олордохторуна Уйбааскы уола киирэн кэллэ. Чэйдээн, хайаан бүтэн баран, мин эйиэхэ ийэм соругар кэллим диэтэ уол. Туох соругар? Ийэм дьэ ыалдьан өлөөрү гынна, бара-кэлэ сатаан бу эйигин кэлэн хонон саҥара түһэн бардын диэн ыытта. Ии, эгэриэм, туох диэтэҥий хаалларбытым өр буолла, бука инньэ эрэ диэмэҥ. Дьэ, ийэм улаханнык көрдөһөр, убайым бука кэллин, аккаастамматын саатар өлөрбөр биирдэ көрдөстөҕүм диир. Эчи сэгэриэм аны ойууннаата диэн туох алдьархайыгар тиксэрэллэр кэбис-кэбис. Ээй, ону ким биллэрэ сылдьыа үһү кистии саба саҥара түһэн кэл ээ, эмээхсин барахсан хоргутуо диир тоокуй ойоҕо. Оттон арай чып кистэлэҥинэн кимиэхэ да биллэриэ суох буоллаххытына диэтэ Тоокуй. Чэ сөп, үчүгэй, бу түүн күүтэбит диэтэ Уйбааскы уола дьиэтигэр барда. Тоокуйдаах ол курдук аһаан-сиэн омурҕаннаан баран отторугар киирдилэр. Сэмэн дьэ көхсө кэҥээн, туран дьиэтигэр барда. Ол киэһэ Сэмэн Сиидэрэп бэрэссэдээтэлгэ кэлэр. Сиидэрэп саҥа ойоҕунаан иккиэйэҕин олороллор. Сэмэн Сиидэрэптиин оҕуруокка өйөнөн туран иккиэйэҕин кэпсэтэллэр. Сэмэн, дьэ, эрэйинэн да ыллыым диэн ыстаанын сиэбиттэн булан бүтээнсийэтин Сиидэрэпкэ биэрдэ. Ону хайа тардан иккиэн үллэстэн табах тартылар. Сэмэн табах тарда-тарда хайдах-хайдах орун анныгар сыппытын, ол сытан тугу-тугу истибитин кэпсээтэ. Ээй, Тоокуй Уйбааскы ойоҕор кыырбытын туһунан судьуйаҕа дьыалата биэр. Кинини судьуйа хайаабытын да иһин ыстарааптыа баҕар онтон эмиэ туох эмит сиик тахсыа диэн Сэмэн сүбэлээтэ. Ол курдук сүбэлэһэн бараннар дьыала оҥордулар. Сэмэн ону судьуйаҕа тиксэриэх буолан илдьэ барда. Биир күн Сиидэрэп бэрэссэдээтэл дьиэтин таһыгар хас да үрдүк ньолоҕос сирэйдээх онон-манан тэһиттибит быллаҕар таҥас ботолоох ыҥыырдардаах аттар бааллан утуктуу тураллар. Дьиэҕэ нэһилиэк сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ чилиэттэрэ мунньустан бараннар аанньа мунньахтаабакка атын элбэх күүгээни таһаара олороллор. Дьыалаҥ иирбит аҕабыт дьыалатын курдук туох даҕаны дьыалата тигиллибэт. Киирэр-тахсар сурунаалгар суруллубат, туох даҕаны киирэр-тахсар харчы суруллубат дии-дии саҥарар Сиидэрэп. Ол эн хармааҥҥа төһө харчы хайдах-хайдах киирэрин-тахсарын мин эридьиэстээн иһииһибин дии диэн утарсар суруксута Малыыкаан. Нэһилиэк харчытын этэбин, мин хармааммар киирэр-тахсар харчыны эппэппин. Нэһилиэк харчыта икки, эн хармааныҥ харчыта икки, иэмнэрэ-дьаамнара биллибэт буолан тураллар. Ээ, хайдах-хайдах даа, ити туох диэн этэҕин? Нэһилиэк харчытын сиэбит диэн этэҕин ээ ити? Эн бэйэҥ сиэн баран этэриҥ буолуо, хара ыт. Ээ, эн бэйэҥ хара ыккын, кулаах кутуруга хара ыт буолбаккын дуо? Ким? Мин дуо? Ээ, эн бу баччааҥҥа диэри судаарыстыбаҕа биэрэр бурдукпут тоҕо туолбакка турарый? Ээ, тоҕо? Эн кулаактары хорҕотон олороҕун. Эн ол кулаактар тылларын хоту бурдугу бурдуктаахтартан хомуйбакка, ханна бурдуга суохтартан хомуйа сатыыгын. Истиҥ эрэ дьоннор, ити тугу-тугу тылахсыйар суруксутуй? Мин хаһан кулаактар тылларын хоту сылдьыбыппыный? Кулаактар тутан олорбут сирдэрин дьадаҥы хамначчы дьоҥҥо ылан биэрбит мин баар. Ээ, ылан биэрбит. Эн сири кулаактартан дьадаҥыларга хайдах ылан биэрбиккин билэбит. Баҕардаххына мин ону кэпсээн биэриэм. Дьэ кэпсээ. Ити сири кулаактартан дьадаҥыларга мин ылан биэрбитим диириҥ сымыйа. Сир түҥэтигин саҕана сири нэһилиэк кулаактарыттан дьокутааттаан сылдьан биһиги тэрийбиппит. Онуоха хата эн суут хараҕын сабан сууту албыннаан, сымыйалаан, үҥүүлэри түһэртэн хат сыҕартыһыыны таһаараҥҥын дойду сир түөлбэтин сүр үчүгэйин өҥүн чакыччы чакыччы диэн наар аҥардастыы чакыччы бэйэҥ ийэҥ ууһун дьонноругар эргэ эрэ биэртэлээбитиҥ буолбат дуо Ити эн кыыллыыр омоон ийэтин ууһун дьадаҥыларын соппоҥ кылыс оттоох харыйа үрэҕэр үүрүллүбүттэрэ. Ити эн сабан кистээн олорор бэйэҥ ийэҥ ууһун кулаактара, баайдара ити силлибит уос курдуктар дойду үчүгэйин ыллылар. Хе-хе, үчүгэйдик ылан биэртэлээбит. Махтаныа да суох суолга махтаныллар эбит. Эһиги мунньахтыы кэлбэтэххит, соруйан миигин сыҕайа кэлбиккит диир бэрэссэдээтэл ол гынан баран дэлби кыыһыран таһырдьа тик гынан хаалар. Кирдигэ даҕаны бу аҕа уустаһыыта улаханнык атахтаабыт дьонноробут диир биир чилиэн. Дьэ ити чахчы Бу биһиги нэһилиэккэ колхуостарбыт даҕаны туой аҕа уустаһыынан наардаһан тэриллэн тураллар. Бу биһиги түөлбэҕэ икки колхуос баар. Арыы колхуоһун ылыаҕыҥ. Арыы колхуоһугар ньаҕай ийэтин ууһуттан атын биир эмэ ыал баар дуо? Суох. Оодул колхуоһун ылыҥ. Оодул колхуоһугар омоон ийэтин ууһуттан атын ыал баар дуо? Баарын иһин бэрт аҕыйах. Бу икки колхуос ыаллара бары булкуһа олороллор. Оттон сирдэрэ буоллаҕына хайдаҕый? Сирдэрэ булкуһа олороллорун быһыытынан биир тэҥ буолбатах. Арыы холхуоһа сир саамай үчүгэйэ, өҥө дойду сир үөһэ сирдээх, Оодул холхуоһа аҥардас абырҕана, дулҕа, кута бадараан сирдээх. Бу биһиги нэһилиэккэ дьоннор тоҕо холхуоска киирбэттэр? Үчүгэй быйаҥ сирдээх арыы холхуоһа сириттэн көҥөнөн чилиэнин ылбат. Оодул холхуоһа ылыах эбит да сирэ куһаҕан, онон ким да киирэбин диэн көрдөспөт. Чэ ити чахчы суол эбээт, доҕор. Таһырдьаттан бэрэссэдээтэл иэҕэс-куоҕас гынан киирэр, кэнниттэн биир бөкчөгөр оҕонньор батыһан киирэн, «Хайа сэгэриэм туох диэн эттэҕитий, этэҕиний, оттон бурдукпун үнүрүүн аҕалан туттарбытым дии». «Хаһан туттарбыккын этэҕин?» диэн көбүөлээтэ. «Оттон балыйар буоллаххына аҕалан кутуллуо, туһаннааҥ дии, диир Бөкчөөр оҕонньор. Кутан баран иккиһин аҕалан кутаары гынаҕын доо. Ол гына ол кини хас лэппиэскилээн сиэтэҕин аайы бурдук аҕалан кутан иһииһигит дии диирин кытта суруксут кулгааҕа итийэ түстэ. Сиидэрэп иккиһин охсон эрдэҕинэ Малыыкаан хардары сырбатта. Охсуһуу баран эрдэҕинэ дьоннор быыһаан ыллылар. Сол күн председателлээх суруксут охсуспуттар үһү диэн хоту, соҕуруу, арҕаа, илин халыҥ сис тыалары ортолорунан алаастары үрдүлэринэн үрэхтэри усталарынан балаҕаттар сайылыктар аайы хоп-сип тыл-өс тархана түспүт бэрэссэдээтэлбит быһыыта сыыһа быһыыланар үлэтэ куһаҕан суруксут үчүгэй өйдөөх киһи кини этэрэ бадаҕа кырдьык диэн дьадаҥылар ортолор чэйдии-чэйдии табахтыы-табахтыы кэпсэтэллэр Бэрэссэдээтэллээх суруксут биһигиттэн тардан ылбыт үптэрин былдьаһаннар охсуспуттар үһү дьэ истиэххэ үчүгэй буолан Үчүгэй, буолан эрдиннэр диэн кулаактар хоп-сип хобугураһаллар. Арыы диэн киэҥ хочо илин өттүн отучча сыллааҕыта уот сиҥнэри сиэбитэ. Билигин сэттэ биэрэстэ усталаах, үс биэрэстэ туоралаах, чэчиньиэр ойуурданан эрэр курдук буолан турар. Бу куруҥ саҕатынан сыһыы кытыытынан абыр-табыр арыы уонна оодул холхуос ыаллара булкуһа олороллор. Бу кур куруҥ чэччиниэрин солооһун туохтан да олус чэпчэки, көннөрү эмэх чөҥөчөктөрү турута сынньан, кыра титириктэри тоноон иһин. Манна солоон бурдук ыстахха, бурдук туох да аһары кэпсиир курдук үүнэр. Мантан ордук уохтаах буордаах, мантан ордук бурдук тахсан үүнэр сирэ чугаһынан ханна да суох. Ол иһин Оодул колхуоһун дьонноро сүүрбэччэ киһи бэйэлэрин чилиэттэрин уһаайбаларын тулатыгар бу куруҥу солоон имитэн эрэллэр. Маны Сиидэрэп көрөн баран бэйэтин холкуоһугар тэбинэн кэлэр, дьэ оодул дьонноро биһиги сирбит ортотугар кэлэн куруҥу солоон эрэллэр. Итини биһиги солуохпут баар этэ. Ити үтүө куруҥу кыһыл көмүс кылаат дойдутун барытын апчарыйыахтара. Итиэннэ биһиги эмиэ сир солуохтаахпыт диир. Ээ, кирдик этэҕин, ити куруҥу кинилэргэ биэримиэххэ баран былдьаһан солуохха диэн сөбүлэһэр арыы колхуоһун председателэ. Сарсыныгар арыы колхуоһун дьонноро сүүрбэттэн тахса киһи ол Оодул колхуоһа солоон иһэр сирин күөйэ түһэн сир солоон киирэн барар. Бэйэҕит уһаайбаҕыт анныгар солооҥ, тоҕо биһиги Дьоннорбут уһаайбаларын анныгар кэлэн солуугут диэн этиһии барар. Арыы холхуоһун дьонноро бу биһиги сирбит, эһиги сиргит буолбатах дэһэ-дэһэ солуу тураллар. Силлибит уос икки атынан солооһун маһын тиэйэ-тиэйэ Оодул холхуоһа солоон иһэр сиригэр аҕалан тоҕор, ол икки ат аттан биирдэрэ силлибит уос бэйэтин киэн этэ, ону колхуоска киирэн баран уопсай көлөҕө туттарбыта. Ол иһин бэйэтин атын харыстыы санаан аҕыйахтык тиэйэр, оттон атын акка уруккута Макаар диэн киһи атыгар туох да харса суох тиэйэр. Ону кыайбакка тохтоон турдаҕына, баалкынан үлтү кырбыы-кырбыы хаамтаран үлэлии сырытта. Ол аата, ол ата киэһэлик охтон баран турбата. Ол икки ардыгар Оодул колхуоһуттан дьадаҥы дьарааһын арыы колхуоһун дьонноругар баран этиспит. Бу эһиги дьулурҕа ийэ уустара кэҥсийэҥҥит, дьулуруһаҥҥыт биһиги уһаайбабыт анныгар кэлэн солуу тураҕыт. Эһиги кулаактаргыт соруйан кээһитиини хаадьыны оҥороҕут. Биһиги солоон баран иһэр сирбитигэр маһы тоҕоҕут диэн элбэхтик саҥарар. Эй, тааҕы саҥа турума дуу, үрэх быта үрэххэр бараҥҥын балыктаан сиэ, хаһан бу манна кэлэн бурдук ыһан, бурдук үүннэрэн аһаарыгын диэн үөхсэр арыы колхуоһун киһитэ дьадаҥы тукаай. Ээ, туох-та, туох диэтиҥ, үрэх быта диэтиҥ дуу, туох диэтиҥ дии-дии Дьарааһын тукаайга ыга кэлэр Куһаҕаннык үөхсэллэр, онтон уолуктаһан тураллар, ону дьоннор араартаан ылаллар. Ол кэнниттэн Сиидэрэп нэһилиэк советын аатыттан бирикээстээн бу сири арыы холхуоһа ылар сирэ, суут быһаара илигинэ хайаҕыт да солоомоҥ диэн үүртэлээн ыытар. Сиидэрэп олорор алааһын тула ойуур иһигэр биллибэт-көстүбэт бурдук хас да ыал олорор. Харыйа иһигэр биир киэҥ баҕайы өтөх баар. Онно былыргылыы хатырык сарайдаах, алталыы лиистээх түннүктэрдээх эргэ ампаар дьиэ баар. Ону утары эмиэ эргэ баҕайы салгын кубарчы, кытарчы сиэбит ортотунан битиликтээх атахтаах ампаар турар. Тула сүллүгэ соҕуруу тиэргэн ортотугар икки суон баҕайы сэргэлээх. Тэйиччи соҕус билигин хаалан турар былыргы үйэтинээҕи булгунньах курдук кур сааҕынан көмүллүбүт муустаах балбаар, балбаар диэн булуус, оҥкучах көстөр. Муустаах балбаар көстөр, манна силлибит уос олорор. Бу киһи аҕата Охоноос оҕонньор бэт баай киһи этэ, элбэхтик эргитэн атыыһыттаан да сылдьыбыт, нэһилиэгэр кинээстээн да сылдьыбыт киһи, үгүс уруу харчылааҕынан аатырара, ууруу харчынан ааты харчылааҕынан аатырара үһү тууйаһы толору кыһыл көмүс импэрийээл харчыны симэн куруҥҥа кистиирэ үһү ону дьоннор сэмээр көрдүү сатыыллара да булбаттар үһү уола силлибит уос 1929 сыллаахха диэри сир үчүгэйин тутан улаханнык байан олорбута ол гынан баран сирин уопсай түҥэтиккэ ыытаннар сирэ кыараан баайын дэлби аҕыйатан арыы холхуоһугар чилиэнинэн киирэн олорор. Холхуоһу букатын сөбүлээбэт, көннөрү кулаак гыныахтара диэн куттанан, саһан эрэ наадатыгар киирэн сылдьар. Иһигэр быарыгар саҥа олохтон сөбүлүүрэ биир да суох. Хата абарара, тымтара үгүс. Сир түҥэтигин саҕана кини сирин ылыахха диэн тыл таһаарбыт дьадаҥы өттүгэр хаан өстөөх. Ханан эмит кинилэри өһүөмчүлээйэбин, ханан эмит кинилэргэ туорай буомча быраҕаайабын диэн санаалаах. Хата ол санаатын кимиэхэ да биллэрбэккэ иһигэр-быарыгар саба баттаан сылдьар. Ол билигин ойоҕун балта Хабалдьыйа Харытыана уруупка ойох буолан сылдьан араҕан, нэһилиэк бириссидээтэлигэр Сиидэрэпкэ ойох кэлбитигэр иһигэр быар, быарыгар үөрэр, туохха эмит тирэҕирээйэбин диэн эрэнэ саныыр. Ордук өстүйэ, ордук өһүөмдьүлүү саныыр дьонноро бэйэлэрин чугаһынааҕы ыаллара Ураҕас уонна Ураҕас быраата Макаар диэннэр. Биирдэ киэһэ силлибит уос имик-самык уот иннигэр олорон сытыган табаҕы тарда-тарда суурат сиэбит кытыйатын салыы олорор Кэтириинэ диэн ойоҕор кэпсиир. Сир түҥэтигэр ураҕастар Макаардар суудайга суудайбатахтара буоллар сайылыктааҕы аҕам кыбыыта бэйэбэр хаалыа этэ, ону кинилэр тылбай-өспөй буоланнар миигиттэн тэйитэн тураллар. Ордугун бэйэбин кулаап оҥоро сатаабыттар. Чэ-чэ, саҥарыма, эмиэ саҥаран киирэн барда эбээт. Ол кыбыыгын аны кэлэн төттөрү ылыаҥ суоҕа диир ойоҕо. Кулаах оҥоро сатаабыттара баар эбээт, кыһыйар кыһыы. Миигиннээҕэр хата ити ураҕаһы кулаах оҥоруохха баар этэ. Ити баар этэ, баай киһи, сүөһүтүн түөрт уончаҕа тириэрдэ сылдьыбыта, сыл аайы киһини хамнаска киллэрэр этэ, диир силлибит уос кирдээх ырбаахытын арынан олорон иһин тарбана-тарбана. Чэ-чэ, ээх, хата бэйэбин кулаах оҥорботулар диэн күлүккэр имнэммэккин эбээт. Ити Макар хара ыт куһаҕаныгар дьадаҥытыгар үттэрэн оннуккун-манныккын баайгын эҥиҥҥин диэн мэс мээнэ саҥарар этэ. Ити хара баранаах дьорхойон кыбыым мэлийэн турар. Хаалары саҥара олорума, ыл хата ити уоту үттэрэн биэр, диир ойоҕо Кэтириинэ кытыйатын илдьэн хаҥас долбуурга уура-уура. Силлибит уос уоту үттэрэн биэрдэ. Сыбамматаҕа өр буолбут буора тохто турар көмүлүөк оһоххо уот чачыгырыы-чачыгырыы умайан күлүбүрээн барда. Силлибит уос одуруун үлтү тутан сиэбит кыһыл харахтарыгар кылабачыҥнаата. Макаар хара ыт ата өллө ээ, чэ өллүн диэн үөрэ санаан сымыһаҕа көтөҕүллэн дэлби ыһытыйбыт сытыгын сытыган ыт аһыыта ыт аһыы диэн илин тиис уонна балта икки ардынааҕы аһыы көстөн иһэн сүттэ сирэйэ-хараҕа күлүгүрдэ ити өлбүт ат иннигэр миигин хоруйга туруоруохтара дуо дьэ хайаан да туруораллара буолуо хайдах гыммыт киһи итинтэн быыһаныай Бэйимин көрүнүөм иннинээҕи күҥҥэ ураҕас ылан колхуос буолатыгар сиэрдийэ маһа таспыта, онно олус тиэйэн аты алдьаппыта диэниллиэ, дэниллиэ. Сиэрдийэ таспыта дьоҥҥо барытыгар биллэр дии саныы олордо. Нэһилиэк председателэ Сиидэрэп Киниэхэ биллэх буолбутун санаан баран хата ити атынан сылтаан ураҕаһы дьыалаҕа эрийиллиэ дии саныы-саныы тыыта тыытырхай хортууһун кэтэн тирбэҕэ курун курданан тахсан барда. Сайын ааһан, күһүн кэлэн хараҥа түүннэр буолан эрэллэр, халлааҥҥа холустар кылаҕачыһаллар, силлибит уос суолу таба үктүүр үктээбэт курдук түлүөс-балаас хааман Сиидэрэптээх диэки баран истэ. Ол иһэн тиэрбэһин отун оттоон чөҥөтөн турарын көрбүтэ, биир хара ынах киирэн турар эбит. «Һэ, бу Макар хара ыт ынаҕа киирэн турар эбээт» дии санаата уонна биир үчүгэй модьу сигэлгэлээх маһы ылла, күрүөҕэ киирэн ынаҕы Оту тула көтүтэ сылдьан үлтү кырбаата. Ынах ыксаан биир муннугунан күрүө быыһынан кыбылла-кыбылла нэһиилэ таҕыста. Ол икки ардыгар тутуу былдьаһан харса суох кырбаамахтаата. Ынах тахсан ханна эрэ барда, хараҥа буолан хайа диэки барбытын көрбөккө хаалла. Сиидэрэптээххэ сылдьан киэһэ дьиэтигэр кэлбитэ ойоҕо хара ынахпыт кэлбэтэ ханна баран хааллаҕай диэн ынаҕын сүтүктээн олорор. Ол курдук биир ыанар хара ынахтара кэлбэккэ хонон хаалбыт. Сарсыарда туран көрбүттэрэ хара ынахтара кэлэн өлөөрү аҕай турар. Сиһин тириитэ онон-манан бысталаммыт, онон-манан тобулута сынньыллыбыт, элбэх сиринэн искэҥнэммит, синньин күтүр баҕайытык маска хайа көппүт. Ээ, били бэйэм ынахпын сиэбиппин дии, обоккобун ньии диэн иһигэр бэйэтэ бэйэтин кэлэнэ санаата. Улаханнык кыһыйда, дэлби кыыһырда, саҥата-иҥэтэ суох орунугар баран сытта. Ити ынахпытын ханнык эрэ буору уобуох умса түһүөх итиччэ айылаах гынна, түөт тарбаҕын такыччы тартыҥ хараҕыҥ уоллун дии-дии ойоҕо Кэтириинэ кыраан тамалатан эрдэҕинэ бар мантан киэр буол, икки харахпар көстүмэ диэт, ойон туран эккирээн ойоҕун тибдигирээтэ. Тыый, хайа иирдиҥ дуу, туох буоллуҥ балаай? Тоҕо кырыыгын? Ураҕаһы кыраа, ураҕас өлөрбүт, ынаҕы ити диир. Тыый, эйигин кыраатым дуо? Ол ураҕас умса түһүөх, хараҕа уолуох диэн ураҕаһы кыраан киирэн барда. Ол олордохторуна хабалдьыйа харытыана киирэн кэллэ, саҥата суох бардылар. Дьэ бу ураҕас биһигини сүгүн олордубатыгар тиийдэ, бөөлүүн ынахпытын дэлби кырбаабыта ити кэлэн өлөөрү турар. Тыый, хайа, ол иирбит оҕонньор дуо? Иирбиттээҕэр куһаҕан биһигини өһөөн, биһиги ханан куһаҕан буоларбытын оҥоро сатыы олорор оҕонньор хара буор сордоон эрэр, туох кинини ситиһиэ баарай дии-дии Кэтириинэ ытамньыйар. Билигин ынах буоларыттан ааспыт ынах синньин маска хайа көтүтэн кэбиспит, билигин ыанар ыанньык буоларыттан ааспыт. Ураҕас эһиги да ынаххытын түбэстэҕинэ харыстыа суоҕа, өссө ити мин ынахпын алҕас эһиэнэ буолуо диэн таһыйбыта буолуо. Кырдьык миэхэ тугун былдьатан мин ынахпын өһүөмчүлээбит үһү, миэхэ араас ол-бу тардыыны түһэрэр диэн Сиидэрэпкэ саанара бэрт этэ. Ол кини өһүөмдьүтэ мин ынаҕым үрдүнэн бардаҕа үһү диир силлибит уос. Хайа киһи сэрэниэх дьонноро буолбуттар дии, диэтэ Хабалдьыйа Хартыана. Оттон ити дьоннору кулаах оҥортууллар дии. Ити ураҕаһы тоҕо кулаах оҥорботторо буолуой? Урут төһө эмэ баай, төһө эмэ киһини хамнатар киһи этэ, диир Кэтириинэ. Оттон хайа уонна иллэрээ сыл кыыһын атыылаан эргинэн турар дии. Кыыһы атыылаабыт дьоннор ыстарааптаналлар дии, итиннэ кини да ыстарааптаныах суола эбээт диэн куолулуур силлибэт уос. Сэгэриэм, Харытыана, ити өлбүт аты сиэрдийэ таһа сылдьан ураҕас өлөрөн турар. Төһө эмит үөл сиэрдийэнэн өрөһөлүү тиэйэ-тиэйэ таһыйа-таһыйа хаамтарар этэ. Ол онно этэ алдьанан өлөөрү сылдьар аты сир солуурга аҕалбыттара өлөн хаалла. Ол буруйун миэхэ түһэриэх быһыылаахтар. Ити ат өлбүтүгэр мин буруйум суох, ураҕас буруйдаах. Ээ, ураҕас буолумна, ити туһунан эн эргин кытта кэпсэтэн көрөөр эрэ. Ээ, кэпсэтэн көрүөм диир Хабалдьыйа Харытыана. Ити курдук кэпсэппиттэрин сарсыныгар дуу, өйүүнүгэр дуу түүн хараҥаҕа Сиидэрэп ампаарыгар хаба Хабаадьыйа Харытыана ытаан саҥыргыыр: «Тоҕойуом, чэ таама эдьиийдээх күтүөтүн үчүгэйдик олоруохтара, туох да буолуохтара суоҕа, ол аты ураҕас өлөрбүтэ биллэн турар» диир Сиидэрэп ойоҕун кууһа сытан. «Оттон ол биһиги ынахпыт буолуо диэн алҕас күтүөм ынаҕын дэлби кырбаабытыгар буруйданыа дуу? Дьэ ону араҥалаан таһаарыллыа. Кулаак биһиги холкуоспутугар киирэн араас алдьатыыны-кээһэтиини оҥорор, холкуос атын өлөрдө, колхуос ынаҕа буолуо диэн дуу, председатель ынаҕа диэн дуу, ыал ынаҕын өлөрө сыспыт. Итини барытын хастаан таһааран, кинини колхуостан батан таһаарыллыа, аты төлөттөрүллүө, түөкүнү өссө кулаак оҥоруллуо, үчүгэй кытаанах түһээннэргэ бэриллиэ, оччоҕо билиэ кини биһиги туохпутун. Оттон кыыһын атыылаабытыгар ыстарааптаныа дуу? Үҥүү бардаҕына суут ыстарааптаҕына ыстарааптаныа. Киниэхэ үҥүү биэриэххэ баар, оттон эн судьуйаҕа дьыалата биэр. Биэриэм. Эн суруйан биэрээр эрэ, сөп дуо? Ээ, суруйан биэриэм. Тапталлааҕыым диир саҥата күһүҥҥү ичигэс хараҥа түүҥҥэ намылыйа-намылыйа ууллан сүтэр. Ураҕас колхуос атын өлөрбүт, колхуос ынаҕа диэн силлибит уос ынаҕын өлөрө сыспыт диэн тыл тарҕанар. Сиидэрэ биирдэ нэһилиэк мунньаҕар ураҕас урут баай, киһини көлөһүннээн сиир этэ. Кини холкуоска киирэн улахан алдьатыыны-кээһэтиини оҥордо, аты өлөрдө, холкуос ынаҕа диэн ыал ынаҕын кырбаата, холкуоска сылдьан үлэни сатарытарыгар былааһы утары аҕытаассыйа ыытар диэн бэрт элбэх буруйу түһэрэн кулаах оҥорон холкуостан батан таһаарарга боппуруос туруорда. Ураҕас улахан баайа суох, Киһини соччо көлөһүннээн сиэбэтэх киһи этэ. Кини ыал ортото эрэ киһи уонна аты ураҕас өлөрбөтөҕө силлибит уос өлөрбүтэ диэн хас да киһи этэн көрдө. Сиидэрэп хаанын хамнатан үлтү дибдийэн эһиги кулаак кутуруктараҕыт, эһигини кытары холкуостан таһаар эһигини кытары холкуостан таһаартыахха баар диэн саба саҥартаан биир да киһини тыыннарбата. Ол курдук ураҕаһы кулаак оҥорорго утарар суох, бүтүн нэһилиэк биир куолаһынан ураҕаһы кулаак оҥордо диэн уураах таҕыста. Ураҕас колхозтан үүрүлүннэ, колхоз атын өлөрбүтүгэр суукка бэрилиннэ, онуоха мэҥиһиннэрэ Хабалдьыйа Харытыана ураҕас кыыһын атыылаата диэн судьуйаҕа дьыала биэрэр. Ураҕас кинини кулаак оҥороллоругар тугу да булан саҥарбатах, көннөрү айаҕын атан сирэйэ кытаран турбут ураҕас икки ынаҕын өлбүт ат иннигэр арыы холкуоһа тутан ылар, кыыһын атыылаабыт диэн үс мөһөөх 300 солкуобайы ыстараап төлөтөллөр. Кытаанах түһэриини кыайан төлөөмүнэ аккаастаммытын иһин үс сылга кыһалаҥ үлэҕэ ыыталлар. Норуотунай судьуйа Тоокуйга ойууннаабытын иһин үс мөһөөх бион солкуобайы ыстараап түһэрбит. Сиидэрэп ол ыстараабы Тоокуй дьиэтигэр тиийэн ыга үктээн ылбыт. Онуоха бүтээнсийэ көрдөөбүтүгэр эн миигин итэҕэйбэккин дуо, бараҥҥын дьиэбиттэн ылыаҥ диэн биэрбэккэ эрэ ылан кэлбит. Сарсыныгар Тоокуй Сиидэрэпкэ кэлбитэ ойоҕун кууһан баран утуйа сытар. «Бүтээнсийэбин аҕал» диэн Тоокуй көрдөөбүт. «Иирдиҥ дуу, ханнык бүтээнсийэнэн этэҕин? Тыый, ыстараап харчытын туппуккар бүтээнсийэ биэрбэтэҥ биэрбэтэҕиҥ дии аҕал. Хаһан, ханнык ыстараах харчытын туппуппун этэҕин, киэр буол, ииримэ диэн мэлдьэһэн кэбиһэр. Тоокуй тугу да гыныах сирин булбат, айаҕалыы сатаан ытыы-ытыы Сиидэрэп атаҕын кууһа кууһа тоҕойуом, сэгэриэм, бүтээнсийэбин аҕал даа, аҕал диэн көрдөһө сатаабыт. Онуоха Сиидэрэп эн алта мөһөөх солкуобай төлүөхтээххин, онтугун хам бааччы бэлэмнээ диир. Ханнык алта мөһөөҕү? Кыыһы атыылаабытын иһин Быһайын судьуйа уурбут ыстарааба икки мөһөөх бион солкуобай, ойууннаабыккар ууруллубут үс мөһөөх бион солкуобай, ыстараап барыта алта мөһөөх солкуобай, маны бэлэм гын. Быһайыҥҥы ыстараабы төлөөбүтүм буолбат дуо? Хаһан төлөөбүккүнүй? диэн Сиидэрэп күргүйдүүр. Дьону баҕас мэлдьэһиэҥ суоҕа, бэйэҥ илии баттаан бүтээнсий биэрбитиҥ баар. Чэ, күүгүнүү турума, ол алта мөһөөҕү бэлэм гын, биэс хонук иһигэр бэлэм гымматаххына баайгын уоппустанылла. Оччоҕо оччо баайым суох, баайбын барытын ыллыгыт. Чэкиэр бол, бар, үбү бэлэмнээ диэн үүрэн ыытар. Тоокуй үҥсүөн иһин туоһута суох, онон ханан да сатаан үҥсүө суох буолан, дьэ харчыбын сиэтэҕэ, төлүүрбэр тиийдэҕим диэн дьиэтигэр барар. Ыкса киэһэ дьиэтигэр кэлэн дьонугар ытамньыйа Ытамньыйа кэпсиир, хоппотун аһан Сиидэрэ биэрбит бүтээнсийэтин көрдүүр, көрдүүр да булбат. Хайа бу манна бүтээнсийэ баара дии, хайаҕыт хостоото диэн күрүө намыһахтыы уоллаах ойоҕун үрдүгэр түһэр. Хоппотун тиэрэ сахсыйда, туох баар таҥас сэбин сиэбин барытын көрдө, туох баар долбууру барытын кэрийдэ да булбата. Эн хостоон кэбиспитиҥ буолуо, бул дии-дии уолун дибдигирээтэ. Тыый, хайа Көрө иликпин диир уола. Бу оҥордохторун көрөҕүн дуо, абабын даа, абабыан дии-дии хаһыытаан, ордоотоон ылла. Ойохтоох уола куттананнар муннуну муннугу буллулар. Оо, сорбуон, муҥмун, бу оҥордохторуон дии-дии үөгүлүү-үөгүлүү ордоотуу-ордоотуу күһүҥҥү хараҥаҕа харыйа иһинээҕи киһилэр уҥуохтарын диэки бара турда. Ыаллара уруптаах киэһэ чэйдэрин иһэ олороннор алаастарын үрдүгэр харыйа иһигэр улуйар икки ордоотуур икки ыккардынан саҥа баарын истэннэр бэркэ диэн муодарҕаатылар, дьиктиргээтилэр. Урууп чэйдээн баран бу тоокуйдаах туох буоллахтара диэн көрө-истэ таҕыста. Тоокуйдаахха киирэн ити оҕонньоргут саҥарар дуу диэн ыйытта. Ээ, оҕонньорбут саҥарар. Туохтан ити буолла? Бэрэссэдээтэл ыал аатыттан аһарар гына оҥорбут, диир Тоокуй ойоҕо. Хайдах? Икки төгүллээн алта мөһөөх солкуобайы ыстараабар ылан баран мэлдьэһэн кэбиспит. Иккиһин ирдээн ылаары тэриллэн эрэ тэриллэн эрэр үһү диир. Дьэ бэрт үлүгэр доҕор хайдах ол мэлдьэһэрий? Дьэ сатаан мэлдьэһэр үһү. Хайа оттон туппутугар биэрбит бүтээнсийэлэрэ эҥин баар буолуохтара дии. Биир бүтээнсийэни харчытын тутан баран биэрбэккэ батан кэбиспит, биирин сүтэрэн кэбиспит. Дьэ иэдээн диир Урууп. Урууп ону дьиэтигэр кэлэн кэпсээбитэ дьэ буолуо диэбиттэр. Ону Сэмэн истэн олорон «Эй, Тоокуй ойуун түөкүнүн баран хата Сиидэрэби бэйэтэ балыйара буолуо ыстараабын төлөөмөөрү ити киэбирэ баран хатыһынан иэнин хастаабыт киһи баар ини диир. Туох билиэй доҕуур, дьоннор туох-туох буолалларын диэн диэтэ Урууп утуйаары этэрбэһин устосто. Ол кэнниттэн биэс хас хонон баран Сиидэрэп кэлэн ыстараап харчытын төлөөбөтүҥ диэн Тоокуй баайын уоппустуур. Тоокуй баайын тобоҕо биир оҕус, ону кытта тыһаҕастаах ынах уонна дьиэ сээкэй бөх сахмала хампархай остуол, олоппостор уонна били Сэмэн саһа сылдьан саптыбыт ынаҕын тириитэ баар. Ол барыта алта мөһөөҕү саппат үп буолар. Ол курдук Тоокуй туоҕа да суох илии соттон хаалар, уола ханна эрэ ыраах үлэҕэ барар, бэйэтэ ойоҕунаан ыалы кэрийэн аһыыллар. Биирдэ нэһилиэк бэрэссэдээтэлэ Сиидэрэп дьиэтигэр мунньах буолбут. Мунньах кэнниттэн дьоннор тарҕаспыттар. Малыыкаан суруксут Сэмэн уонна да атын хас да киһи буоланнар Сиидэрэптээххэ хоно хаалаллар. Киэһэ чэйи иһэн дьоннор утуйардыы тэриммиттэр, көмүлүөк оһоххо уот оттуллан күлүбүрүү-күлүбүрүү умайар, үрүҥ төлөннөр эккирэһэ-эккирэһэ өрүтэ нөҥүөлэһэллэр. Хабалдьыйа Харытыана таһырдьа ампаарга оронун оҥорон киирэн эригэр дьэ оннуҥ оҥоһулунна тахсан утуй диир. Сэмэн, бэйи Сиидэрэби кытта бүччүмҥэ иккиэйэҕин кистээн кэпсэтиэм, баар этэ эбээт дии саныы-саныы уҥа ороҥҥо олордо. Ол олорон көрдөҕүнэ Сиидэрэп таһырдьа таҕыста, Сэмэн ону батыһан эмиэ таҕыста. Таһырдьа хараҥа, мастар, оҕуруоттар эҥиннэр барбах барыһан аҕай көстөллөр. Сиидэрэп ампаар кэннин диэки баран ииктии турар. Сэмэн аттыгар тиийэн эмиэ ииктии, ииктии туран, «Дьэ, доҕоор, Сиидэрэп, тоокуйбут алта мөһөҕө этэҥҥэнэн биһиэнэ буолла, билиҥҥитэ үчүгэй, ким да билбэтэ. Мин ити харчы иннигэр эрэйдэммитим элбэх, ону бэйэҥ билэҕин, төһөтүн миэхэ биэрэҕин» диир. Дьэ, Сэмээн, ити тылгын мэлдьэһээйэҕин, итини суут ирдиир дьыалата диэтэ Малыыкаан саҥата. Сэмэн Сиидэрэби Сиидэрэп диэбитэ атын киһи буолбутуттан уоска бэрдэрбит курдук саҥата-иҥэтэ суох барда. Малыыкаан киирэн бу киһи бу курдук диэтэ диэн дьоҥҥо дьэбэлэйдиир, онуоха Сиидэрэп ити Малыыкаан нэһилиэк харчытын сиэн сылдьар, ону миэхэ түһэрээри ити баайсан этэр диэн Малыыкааҥҥа эриллэр. Ол курдук утуйаары олоронно бэрэссэдээтэллээх суруксут эмиэ охсуһа аһыспыттар. Онтон ыла бүтүн нэһилиэк иһигэр Сиидэрэптэр, Малыыкааннар нэһилиэк харчытын сиэбиттэр быһыылаах үһү. Сиидэрэп тоокуйтан ыстараах харчытын ылан баран мэлдьэһэн иккиһин төлөппүт үһү. Дьэ бу нэһилиэкпит сууттара куһаҕан сууттар буоллулар диэн сир аннынан сэһэн тарҕанар. Малыыкаан Сиидэрэпкэ туох да аһары кыһыйара итинник дьыаланы саба баттаан саҥарбакка сылдьар сатаммат, алҕас ити дьыалаҕа киһи бэйэтэ эриллиэ, итини барытын суукка биллэриэххэ баар диэн биирдэ дьыала оҥорор. Нэһилиэк сэбиэтин председателэ Сиидэрэп бу курдук бу курдук ийэ уустаһыыны тэрийэр, бу курдук бу курдук колхоз атын өлөрбүт кулаагы сабан баран онуоха бэйэтэ хааннаах киһитин Хатааннаах киһитин эрийэн кулаак оҥорон түбэһиннэрэн хаайыыга ыытта, бу курдук ыстараап харчытын ыла-ыла мэлдьэһэн иккиһин төлөтөр бурдук хомуурун хампаанньатын аанньа ыытымына тоҕууну таһаарда диэн оройуон ситэриилээх комитетыгар биллэрии суруйан киллэрэр. Малыыкаан Сиидэрэпкэ үҥүү киллэрбит үһү диэн нэһилиэккэ сип-сап саҥа тарҕана охсор, Сиидэрэп ону истэн иһигэр быарыгар куттана кыбыста саныыр буолла. Урууп маҥан муннулаах саадьайа оҕуһунан дьиэтин хаҥас өттүнээҕи эргэ буолатын паардыы турда. Ол турдаҕына биир тобугун ааһа уһун саппыкылаах, бинсээктээх, кыырыктыйан эрэр баттахтаах харах киһи тиийэн кэллэ. Урууп урут көрбөтөх киһитэ буолан дьиктиргии көрдө, кэлэн кэпсэппитигэр «Бу хайа диэкигиний?» диэн ыйытта. «Ирсикээ диэкибин, бу аны саас ыһар сиргин паардыгын дуу?» диэн ыйытар. Суха суолун устун батыһа хааман иһэн «Эй, аны саас ыһыам диэн паардыыбын. Сааскы сиэмэн бурдуга баар дуу?» «Суох буоллаҕа дии». «Суох да, оттон Хантан булан ыһыаҥый? Аны кыһын булаа инибин. Хас бууту ыһаҕын? Ээ, аҕыйаҕы, муҥутаатахпына алта бууту ыһабын. Быһайын бурдугун хайдах этэй? Оттон ханнык эмэ үүммүтэ. Быһаас хас бууту ыспыккыный? Алта бууту. Онтон хас буут бурдугу хомуйдуҥ? Ким билэр, хас буут тахсыбыта буолла? Түөрт уонча буут тахсыбыта дуу? Ону эн ханна гынан ыһар бурдуга суох буоллуҥ? Онно-манна туттан, аһаан-сиэн кэбистим. Миэхэ кэлэн сайыны быһа мунньахтыыр үгүс үгэстэммиттэрэ. Онно кэлэр-барар ыалдьыт, хоноһо сиэн бүтэрдэ уонна бурдук хомуурун хампаанньатыгар ылбыттара. Биһигинник кыра дьоннортон ханнык да бурдуктаахтартан ордук түһэрэн ылбыттара. Ол тоҕо? Ким билэр, оттон ол курдук этэ. Колхуостаргыт үлэлээбит быйаҥнарын үллэстэн бүтэрдилэр дуо? Бүтэрбиттэр үһү. Хайдах үллэстибиттэр үһү? Ээ, ким билэр, хайдах үллэстибиттэрэ буолла. Иһиттэххэ, баттаммыт эҥин элбэх үһү ээ, бадаҕа. Таах хадардаан сылдьыбыт дьоннор удаарынньыктаан күүскэ үлэлээбиттэрдээҕэр элбэҕи ылбыттар үһү. Бу эн тоҕо колхуоска киирбэккэ сылдьаҕын? Ким билэр, оттон ол курдук киирбэккэ сылдьабын дии. Киириэххин саныыгын дуо? Арыт киириэхпин санаталаан ылабын да, чэ, ити колхуостара хайдах эрэ эбээт. Хайдаҕый? Ити арыы холҕуога ньаҕайдар эрэ киирэн холбоһон. олороллор. Оодул холкуоһугар омооннор эрэ киирэн олороллор. Мин ньаҕай да буолбатахпын, омоон да буолбатахпын. Онон хайаларыгар да киирбитим иһин таһарахтата саныахтара. Атын ийэ ууһуттан киһини ылбаттар дуу? Оттон аала-тала бааллар да сыа быыһыгар булчаххай кэриэтэ кыбылла сырыттахтара буолуо эбээт. Уонна кырдьыгын эттэххэ биһигинник быстах киһини ордук үлэлэтиэхтэрэ. Оттон Ордук элбэхтик үлэлээтэххинэ ордук элбэҕи ылыаҥ буоллаҕа дии доҕор. Чэ, оннук буолбут, атаҕастыыр киһилэрин син биир атаҕастыыллар. Арыы холҕуоһугар Макар диэн тастыҥ ийэ ууттан кэлэн киирбит киһи баар. Ону хайдах гыннылар? Макар үлэһит киэнэ бастыҥа, удаарынньык, кини үлэлээбэтэх күнэ диэн суох. Ону тураннар түҥэтик бириэмэтигэр үлэлээбит күнүн итэҕэс көрдөрөннөр ол-бу сэп алдьаммытын киниэхэ түһэрэн балыйаннар ону барытын харчытыгар таһаараннар туох да дуоннааҕы биэрбэтэхтэр уонна колхуоска холбообут атын тураннар өлөрөн кэбистилэр. Колхуоска киирбитин туһата диэн ити. Итини көрө сылдьан киһи киириэх да санаата кэлбэт доҕор. Ол барыта сыыһа үлэлииллэриттэн оннук диир киһи. Урууп буолатын биир баһыгар тиийэн баран оҕуһун эргитэн һый дии-дии саҥа суолу таһааран оҕуһун хаамтаран саллырдатар, киһитэ кэпсэтэ-кэпсэтэ батыһан хааман иһэр. Кирдигин эттэххэ, бэйэм санаабар туспа ыал буолан, туспа үлэлээн олорорум ордук. Оҕуһум буоллаҕына бэйэм оҕуһум, ынаҕым буоллаҕына бэйэм ынаҕым, буолам эмиэ бэйэм киэнэ, оҕуһум биһикки үлэлээн айахпытын булунабыт. Һый, диир Урууп. Эн ити сыыһа этэҕин, колхуостар атахтарыгар тураннар, үлэлэрэ үчүгэйдик баран истэҕинэ колхуостар олохторо үчүгэйин, бытархай олорор олох куһаҕанын билэн-көрөн иһиэҥ. Хата колхуос олоҕо икки бытархай олох иккини тэҥнии холоон хайата ордугун эргитэ саныы сырыт. Эй, бу эн хайалараҕынаҕый доҕоор? Ээ, мин оройуон кэмитиэтиттэн тахсыбыт боломуочунайбын. Боломуочунайбын даа, диэт Урууп тохтоон туран улахан баҕайытык көрөн кэбиһэн баран, оройуон комитетыттан тахсыбыт Баһылайап боломуочунай буола оҕуруотун үрдүнэн тахсан токур-токур, токур-бокур адаар-идэр мутуктардаах суон тииттэрдээх ойуур устун барар хара суол устун Урууптаахтан чугас олорор Дунаай диэн ыалга ааһан иһэн түһэн чэйдээбит ыалыгар баран истэ. Суол үрдүнэн быһа өкөһөн турар, хагдарыйан эрэр хатыҥнар сэбирдэхтэрэ иһиллэр-иһиллибэт, тэлэбирэһэллэрин иһиллии-иһиллии оо дьэ, хаалбыт да нэһилиэк, биир эмэ партиялаах, биир эмэ хомсомуоллаах суох, саатар хаһыакка саатар биллэрии да суруйар хайыыр киһи суох, оройуон да комитета тиийэн түгэнэн салалта биэрбэккэ олорбут дойдута, Бэрт куһаҕан киһи нэһилиэк сэбиэтин председателэ буолан быһыыта элбэх буутай оҥорбут. Колхозтар үлэлэрэ бэрт куһаҕан, туохха да наадата суох быһыылаах. Тус-туспа ийэ уустара холкуос буолан буолан бараннар бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэстэһэ олороллор. Колхуоска көлө да иннигэр сэп-сэбиргэл, атын да мал иннигэр эппиэттиир дьоннор суохтар. Үлэ социалистическай миэтэтэ да диэн суох. Үлэ күнүн түҥэтигэ да куһаҕаннык барбыт. Колхуоска дьону сыһыарыахтарын, дьону тардыахтарын билиминэ хата дьону тэйитэллэр эбит. Ити урууп курдук бэйэм малбын, сүөһүбүн кууспутунан бэйэм туспа олорорум үчүгэй диэччи үгүс. Итинник быһыыны, итинник санааны билигин суох гыныы биһиги биир улахан сорукпут. Дьэ бу нэһилиэк үлэтин көннөрөргө хараны ньыппарынан, сорунан күүс үлэни ыыттахха сатаныыһы дии саныы истэ. Ол истэҕинэ иннигэр харыйа иһигэр өтөх көһүннэ, өтөх ортотугар кыстык угун саҕа балаҕан баар. Манна Дунаай олорор. Дунаай аргыга муҥханы ыйаан, онтун абырахтыы олорор. Бу хайа диэки бара сырыттыҥ? диир Дунай. Ээ, сири-дойдуну көрө сырыттым. Бу төрдө ким муҥхата этэй? Манна силлибит уос диэн баар, ол муҥхата. Ол эйиэхэ хайдах тиксибитэй? Ээ, оттон биһиги холкуоспутугар Сириэнинэн киирэн баран муҥхатын биһиэхэ артыалга биэрдэҕэ дии, кээпэрэтиип биһигини кытта 100 буут собоҕо кэпсэтэн турар, күһүн муус тоҥнор эрэ муҥхалаабытынан барыахпыт диэн кэпсиир Дунай. Дьаамсык ойуур иһинээҕи кыараҕас тиэрбэскэ аттарын ыыталаан хабыалатан баран онтуларын тутатталаан таһааран ыҥырдаталаата. Дьаамсыктаах Баһылайап сыттыктарын баанан утуйар таҥастарын төргүүлэнэн бүтэн аттарын мииннилэр. Бэрэссэдээтэлбитигэр ханан барабыт, ыйан кулу эрэ доҕоор, диир дьаамсык. Дунай туран суолгут чэсэ субу курдук киирэн сис устун чыҥха арҕаа барар. Ол баран истэххитинэ биир суол уҥа тахсыа. Ону батыһымаҥ, хаҥас суолу батыҥ. Балай эмэ барбахтаабыккыт кэннэ биир киэҥ толооҥҥо көтөн түһүөххүт, ол толоон уҥуоргу өттүгэр биир уһун синньигэс күөл кылабачыйан көстүө. Ол күөл соҕуруу баһын тутуһуҥ. Онтон сүллүгэстээх ааны тахсан биир киэҥ сыһыы кэриитинэн куруҥ устун барыаххыт, сыһыыгытын ааһан эргэ куруҥ устун баран иһиэххит, хаҥас өттүгүтүнэн хас да суол араҕыаҕа, ону батыһымаҥ, кымньыылаах өттүгүтүнэн баран иһиҥ, хас да маары ааспыккыт кэннэ Маҥкы диэн ыалга кэлиэххит, чэ ол ыал бэрэссэдээтэлгэ тириэрдиэ, онтон чугас диэн ыйан биэрдэ. Дьоннор быраһаайдаһан баран бара турдулар. Били киһи ыйыытын курдук айаннаан истилэр. Хойуу лиһигирэс тииттэрдээх уһун систэри, кулуһун курдук уһун хатыҥнардаах хатыҥ чараҥнары, киһи тыына-быара ыксыах лүҥкүрэ хараҥарбыт харыйа ойуурдары, алаастары, хочо хонуулары, онон-манан үрдүк томтордорго түөртүү даҕаны, алталыы даҕаны кырыылардаах эҥиин мосуоннаах киһилэр уҥуохтарын, араас көбдүлгэннэри көбдүлгэн диэн сымнаҕас буордаах сирдэри, көбдүлгэннэри, ыарҕа маардары, бадарааннары күөх халлааҥҥа өрө хороһон турар кубалаҥ, куруҥах мастардаах куруҥ тыалары аастылар. Баһылайап маны көрөрүгэр хараҕа сылайда, тула өттө тула имдим. Арай ханна эрэ хара киргил тумсун торулатар, ата айаннаатаҕын аайы хайдыбыт сирэйдээх сахалыы ыҥыыр хаахыр-хаахыр тыаһыыр. Бу улуу тыа үгүс үйэлэр тухары хараҥа саха омугу санаатын сайыннарбакка тууйа тутан самнары баттаан олорбута. Бу тыа быыһыгар тыа быта буолан бытарыйан олорбут саха бу хара дьылҕаны кытта охсуһар күүһэ суоҕа, күүһэ-уоҕа дьылы тыыннаах тахсарыгар эрэ баранара. Билигин бу тыаҕа саха омук социалистическай олоҕо тэриллиэхтээх. Урут соҕотох саха сүгэтин тыаһа бу тыаҕа тахсан тоһоргуура соҕотох саха чөҥөчөгү түөрэригэр күүһэ баранара. Бу тыаны туоҕун да хотуппат этэ. Бэрдэ буоллаҕына онно-манна тыалар быыстарыгар ытыс саҕа ырааһы хаалларбыттары аҕыйах аҕай көлүөнэҕэ диэри бу маннык диэн баҕайы өтөҕө үһүөбээт диэн кэпсэнэр буолара. Билигин атын олоххо саха атыннык үлэлиэхтээх. Билигин бу тыаҕа колхуос сүүһүнэн ахсааннаах дьонноро тахсаннар, сүүһүнэн ахсааннаах ыстаал сүгэлэрэ кылабачыҥнаатаҕына, бу мастар сиҥнэри түһүөхтэрэ, колхуостаахтар тахсаннар сүүһүнэн төһүүлэр күөрэҥнэстэхтэринэ, массыыналар бардахтарына, трактордар хаамтахтарына төһө эмэ элбэх 100 гектар солооһуннар тахсыахтара. Уохтаах буорга бурдук олус да үүнүөтэ. Бу киэҥ толооннор күөгэҥнэс кута бадарааннарын илим хараҕын курдук хорон, кууртан, адарҕана дулҕаларын солоон дэхсилээн үчүгэй оту ыһар буоллар, атын уйгу-быйаҥ ходуһалар тахсыа этилэр. Оннук улуу солооһуннары таһаартыах иннинэ Бу дойду уопсастыбатын иһигэр дьонун-сэргэтин ортотугар улахан солооһуну таһаарыахха наада. Уопсастыба олоҕун солоон, кулаагы суох гыныахха, уопсастыба хонуутугар үчүгэй өҥ сиэмэни ыһан, үөрэҕи тарҕатар, уопсастыба олоҕун үчүгэйдик салайар, колхуостары үчүгэйдик тэрийэн күүһүрдэр, техниканы билэр, бурдук үүннэриитин мааһын табар саҥа каадырдар үөскээн тахсан иһиэ этилэр диэн Баһылайап саныы испитэ. Киэһэлик Сиидэрэп председательгэ тиийэн кэлбиттэрэ, киһилэрэ дьиэтигэр суох, хабалдьыйа Харытыана тараана олорор. Председатель ханна барбытай диэн ыйытар Баһылайап. Ким билэр, билбэтим, диир Хабалдьыйа. Бу киэһэ кэлээни, билбэтим кэлэрэ дуу, суоҕа дуу. Чэйдээн бүтэн эрдэхтэринэ Малыыкаан суруксут киирэн кэллэ. Баһылайап председатели сураҕаласпах таата киһи ыытаары гынан бараннар ханна да барбытын билбэт буоланнар ыыппатылар. Сарсыардаттан Баһылайап Малыыкаан суруксуттуун үчүгэйдик дьоһуннанан олороннор ньиргиччи үлэлээтилэр. Маҥкылар, Макаардар атын да чугастааҕы ыаллар киирэн олороннор табахтыы-табахтыы ону-маны кэпсэтэллэр. Хабалдьыйа Харытыана дьиэтин сиппийэр, хаҥас диэки сээкэй иһитин хомуйан хомуоһун сууйар. Оппуохалаах маҥан көмүлүөккэ күтүр улахан чөҥөчөгү үгүлүппүттэрэ умайар-умайбат буолан буруолуур, иккилии лиистээх таас түннүктэргэ сахсырҕалар эккириһэ көтө сылдьаллар. Баһылайаптар малыыкааннар биир остуолу толору кумааҕыны өрөһөлөөбүттэр, ол-бу кумааҕылары арыйа-арыйа көрөллөр, суоттарын тыаһа лап-лаһыгырас. Дьөгүөрэптэн 20 сүүс, Ньукулаайаптан 30 сүүс, Дьэкиимэптэн 60 сүүс, Уйбаныаптан 25 сүүс, ый 20 күнүгэр туттарбыт бүтээнсийэтэ 90 сүүс, ый 15 күнүгэр туттарбыт бүтээнсийэтэ 30 сүүс дии-дии Баһылайап суоттаан лаһырҕатар. «Эйиэхэ төһө нолуок түстэ?» диэн ыйытар Макар маҥкыттан. «Ээ, элбэх-элбэх, олбуорум нолуога 10 сүүс, оһоҕум нолуога 500, туоҕум нолуога, чэ барыта 60 кэриҥэ. Оһох нолуога диэн тугу этэҕиний доҕоор?» диэн ыйытар Баһылайап үлэлии олорон. «Хайа доҕоор, оттон оһохпутугар мас отторбут иһин нолуок төлүүбүт дии, онтубутун оһох нолуога диэн ааттыыбыт». «Ээ, уох, чөҥөчөк нолуга диэн ааттаныллар», диир Макар. Ээ, ойууттан ылыллар нолуогу этэллэр эбит дуу, хе-хе, эҥин-эҥинник ааттааннар дии-дии күлэр Баһылайап. Кумааҕы арылла-арылла тэлээрэр кумааҕы тыаһа хачыгырас, суот тыаһа лаһырҕас. Тыа хаһаайыстыбатын нолуога барыта 6 тыһыынча солкуобай тардыллыбыт. Мантан 4 тыһыынча солкуобайы эрэ туттарбыккыт. Онон сэбиэт илиитигэр 2 тыһыынча харчы баар буолуох тустаах. Бу харчы кимиэхэ сылдьар? диэн суруксуттан Баһылайап ыйытар. Харчыны сэбиэт председателэ бэйэтэ тутар ити харчы баар буоллаҕына бэйэтигэр ини диир Малыыкаан. Суох буоллаҕына суох буолуо дуу? Суох да буолуо. Арай ити председатель итиччэ үлүгэр элбэх харчыны суох гыммыт буоллун оччоҕо итини биһиги иккиһин төлүүбүт дуу тугуй дуу диэн ыйытар Макар оргууй аҕай сэрэнэ-сэрэнэ. Сиидэрэ председатель норуот харчытын сиэбитэ ити эрэ буолуо суоҕа бука элбэх ини дьоннортон суут уурбут ыстараап харчыларын балыйа-балыйа иккилиитэ ирдэтэлээн ылаттаабыта баар диир Маҥкы. Ону суут ырытан ирдэһиэ диир боломуочунай. Дьэ ирдэстэҕинэ сөп. Боломуочунай мин ыйытарым сөп дуо диир Макар. Ээ ыйыт тугу ыйытаҕын? Бу биһиэхэ олус батталлаах бэрэссэдээтэл үөскээн сылдьар. Хатайбыт, баттаабыт киһитин бэйэтэ санаатыттан кулаак оҥорор, оттон батталлаах кулаак буолуох дьону төттөрүтүн сабан олорор. Ону дьадаҥылартан ыйыппакка эрэ бэйэтэ соҕотоҕун санаатыттан оҥороро сатаммат. Хата биһиги саҥараары гыннахпытына саба саҥаран күргүйдээн кэбиһэр, диир биир кэлэн олорор дьадаҥы. Хата санаабытын этээри гыннахпытына эһиги кулаак кутуругаҕыт диэн бэйэбитин дьыалаҕа түбэһиннэртии сыһар этэ буолбат дуо диир иккис дьадаҥы. Дьадаҥылар, хамначчыттар эһиги бэйэҕит былааскыт, эһигини ким баттыырын атаҕастыырын эһиги бэйэҕит билэҕит. Эһигини көлөһүннээн сиэн олорбуту эһиги бэйэҕит кулаак оҥороҕут эбээт. Ону эһигини дибдийэн туран кулаак оҥотторуо суохтаах. Ол сатаммат быһыы, диир боломуочунай. Оттон оннук буолуохтаах этэ буоллаа дии, диир Макар. Боломуочунай билигин сир кэлимсэлиниитэ кэлэн турар, диир биир холкуостаах. Эһээ, диир боломуочунай. Биһиги Арыы уонна Омоон холкуостара булкуһа олоробут. Маны туран Сиидэрэп бэрэссэдээтэл сир үчүгэйин бурдук үүнэр өҥ буордаах сири барытын кэлимсэлээн ылан Арыы холкуоһугар биэрэн баран, Омоон холкуоһун бурдук үүммэт үрэх сиргэ үүрээри тэриллэр. Бу сатанар дуо? диэн ыйытар биир Омоон холкуоһун киһитэ. Икки холкуос булкуһа олороҕут дуо? Ээ, булкуһа. Бурдук сирэ икки от сирэ иккини тэҥнээн үллэстэн кэлимсэлээтэххэ үчүгэй буолуо этэ дии. Ээ, дойду сири тэҥнээн, үрэх сири эмиэ тэҥнээн, диэн бэркэ сөбүлэһэн биир холкуостаах этэр. Ээ, ол курдук бэйэ-бэйэни атаҕастаспат гына. Дьэ, ити бэрт сөп. Сиидэрэ председатель дьиэтигэр кэлбэтэ, ханна да баара биллибэт, күрээтэҕэ диэн буолла. Оройуон комитетыгар нэһилиэк председателэ күрээтэ диэн түргэн биллэрии киирбитигэр Хорос Ньукуус диэн милиция таҕыста. Председатель ханна баарын сураспыттара ханна эрэ Күүкэй диэки барбыт үһү диэн буолла. Хорос Ньукуус ону эккирэттэ. Ол эккирэтэ сырыттаҕына биир хаппыт диэн ыалга баара иһиллибит. Милиция Хаппыкка көтөн түспүтэ дьиэҕэ биир да киһи суох, арай биир атаҕа дэлби хатырбыт атах сыгынньах куһаҕан таҥастаах уол олорор. «Дьонноруҥ?» диэн ыйыппыта. Уол саҥарбат. «Дьонноруҥ?» дии-дии иҥиэхпит. Иҥиэхпит иилиммит, санныгар сүкпүт. Иҥиэхпит саатын илиитигэр ылбытыгар уол күлэ-күлэ абааһылыы саҥарда, тыла кулгааҕа суох эбит. Тыла кулгааҕа суох уол күлэ-күлэ хотону ыйар. Милиция хотоҥҥо киирэн хотону кэрийбитэ долборуктан биир киһи атаҕа чоройон сытар. Милиция баран саатынан имнэнэ-имнэнэ «Эй, тур!» диэтэ. Арай Сиидэрэ председатель бу сытар эбит. Хараҕын төгүрүччү көрөн кэбиспит, саа уоһун көрөн улахан куйаҕым бу буоллаҕа эбээт диэбиттии бэйэтин икки ытыһын саратан, онуоха эбии икки атаҕын тоһуйан онон хаххаланна. «Чэ тур, барыах!» диэбитигэр уҥуоҕа хамсыы-хамсыы турда. Милиция бэйэтэ саатын туппутунан атын мииннэ, иннигэр Сиидэрэби үүрдэ. Ол курдук тутан аҕалла. Сиидэрэп Киһини таба көрбөт, сирэйэ-хараҕа суула өспүт, дьиэтигэр киирэн хаҥас диэки олордо: «Дьэ, Сиидэрэп, эйиэхэ нэһилиэк харчыта 2000 баар, ону манна баар гын» диэтэ Баһылайап оргууй соҕус. «Ыл, аҕал эрэ күлүүс тылын» диэн ойоҕуттан хабалдьыйа харытыанатыттан күлүүс тылын ылан ампаарыгар таҕыста. Ол тахсан биэс мөһөөх харчыны киллэрэн Баһылайапка туттарда. «Биэс мөһөөх дии, хайа балтараа тыһыынчата?» Балтараа тыһыынчата суох, диир куттанан салҕалыы-салҕалыы. Ханна гыммыккыный? Нэһилиэк киирэр-тахсар харчытын Малыыкаан суруксут бэлиэтиир этэ, харчыны кини тутара, кини билиэҕэ диир силин быһа ыйыста-ыйыста. Мин хаһан нэһилиэк харчытын туппуппун этэҕин, сиэн баран миэхэ балыйаары гынаҕын дуо? диир Малыыкаан. Нэһилиэк харчытын мин сиэбэтэҕим эн сиэбэт сиэбитиҥ мэлдьэһээри гынаҕын дуо? Мин сиэбэтэҕим эн сиэбитиҥ туоһулар бааллар Туоһулар бааллар эн сиэбитиҥ диэн балыйсыы улахана буолар. Сиидэрэп икки Малыыкаан иккини хаайаллар, Сиидэрэп утуйар ампаара билигин киниэхэ хаайыы буолла. Ойоҕо хабалдьыйа дьиэҕэ хонор бэйэтэ суруксутунуун хатыылаах ампаарга утуйар. Дьадаҥылар уонна президиум мунньаҕар норуот харчытын сиэбит, нэһилиэк дьыалатын ииппит, буутайдаабыт, улахан туора быһыылары таһаартаабыт председателлээх суруксуту эһэн суукка биэрэргэ уонна нэһилиэккэ председателинэн Макары оҥорорго оройуон комитетыттан үчүгэй салалталаах суруксуту көрдүүргэ уураах таһаардылар. Онон Макар бэрэссэдээтэл буолла. Сиидэрэптэр Малыыкааннар дьыалалара силиэдэбэтэлгэ атаарылынна, бэйэлэрин хаайыыттан таһаартаан кэбистилэр. Баһылайап оройуон комитетыгар баран иһэн аараттан биир дьаамтан ыла куораттан тахсан иһэр биир Хабычча диэн комсомол уолу кытта аргыстаста. Уохтаах аттары миинэн баран дьаам суолун устун тилигиритэ көтүтэн иһэллэр, икки өттүлэринэн күһүҥҥү араҥас мутукча куорсуннаах титириктэр, күөл бэрдьигэстэр күөх бэрдьигэстэр эрэгэлдьиһэн ааһаллар, аттарын туйаҕын анныттан буор өрүкүйэн буруо курдук унааран иһэр. Хабычча сиэрэй булууһалаах кыһыл бирээски курдаах маҥан хортуустаах, бэйэтэ сүүрбэччэлээх, иҥин хаана кэйбит. Киниэхэ туох көстөр бука барыта саҥа таптаабыт сүрэх курдук үөрэр, күлэр. «Бу куораттан тоҕо тахсан иһэҕин, доҕоор?» диэн ыйытар Баһылайап. Куораттан бэйэм оройуоммар тахсан иһэбин, комсомол тэрилтэтэ туох үлэни биэрэр да ону үлэлиэм диир. Мин бэйэм баҕарар үлэм холхуос үлэтэ этэ. Холхуос үлэтигэр ыытыахтара дуо диэн ыйытар. Ыытыахтара тоҕо ыытыахтара суоҕай? Ээ оттон баҕалаах үлэбэр ыытталлар үчүгэй буолуо этэ. Көр эрэ, ити саха бааһынайа үөрэҕэ суоҕа хараҥата туох да олус Саха үөрэҕэ суоҕуттан кинини одуруун өлүү тутан сиир, хараҕа суох, тайаҕынан сирдэтэн сылдьар туох да үгүс, кинини сэллик тутан сиир, төһө эмэ үгүс эдэр ыччат дьоллоох олоҕу олорбокко өлөн самнар. Ити барыта урукку эргэ олох саҥнара буолаллар. Урукку олоҕу үлтү-хампы сынньан, тиэрэ эргитэн саҥа олоҕу оҥоруохха, саҥа олох оҥоһуллар суолугар киирэн эрэбит. Ол суолбут холкуос. Ээ, оннук диэн сэҥээрэн сылаас хараҕынан көрө-көрө сэргиир Баһылайап. Кырдьыга даҕаны санаан көрдөххө, доҕоор, бу чуҥкук кыһыныгар кытаанах тымныылаах тыа быыһыгар кыбыллан олорор соҕотох киһи айылҕаны кытта хайдах кыайан мөккүһүөй, айылҕаны хайдах кыайан хотуой? Айылҕа балай күүһүгэр улам-улам бэйэтэ ылларан бэйэтэ буорайар. Оттон колхуоска түмсэн, үгүс буолан тыаны, сири солоотоххо төһө кэмнээх, төһө киэҥ килэмэн солооһуннар тахсыа этилэр. Онтон хайдах курдук быйаҥ тахсыах этэй? Сирбит-дойдубут ньуурун уларытыах, колхуос баар. Ээ, оннук диир Баһылайап. Мин бэйэбин уопсастыба биир актыыбынай аатамынан сананабын. Актыыбын быһыытынан колхуоска үлэлээн көрүөхпүн баҕарабын. Оо, дьэ, колхуос үлэтэ киэҥ үлэ буолар, киэҥ үлэ, киэҥ суол. Ээ, дьоллоох олоххо киирэр суолбут. Дьэ, үлэлээн, кытаатан көр. Оттон дьэ колхуос эрэ үлэтигэр ыытталлар, үлэлээн көрүөм этэ. Көр итинник энтисийээстэри, энтузиастары киллэрэн кинилэри үчүгэйдик салайан үлэлэттэр үлэ тахсыа этэ дии саныы истэ Баһылайап. Баһылайап оройуон кэмитиэтигэр кэлээт саһар нэһилиэгин быһыытын-майгытын толору кэпсээн биэрдэ. Партия комсомол оройуоннааҕы комитеттарын кытта кэпсэтэн, Хабычча хомсомуолуһу Саһар нэһилиэгэр суруксутунан таһаарар буоллулар. Ол курдук Хабыччаны толору сүбэлээн, соргулаан, устурууксуйалаан нэһилиэк үлэтигэр таһаардылар. Күһүн. Үөһээ үрдүк халлааны көхсүнэн хотуттан соҕуруу туруйалар сэлэлээн ааһаллар. Кылыгыр-кылыгыр тойуктара иһиллэр, киэҥ толооннор кырыстара хагдарыйан кытарбыт, дулҕалар төбөлөрүгэр ала-тала ханнык эмэ оттору тыал эйэҥэлэтэр, ханна даҕаны тыас-уус, саҥа-иҥэ суох уу чуумпу. Онно-манна ыарҕалар көҕүрүмтүйэ тунааран көстөллөр. Баһа-атаҕа биллибэт киэҥ тыа мутукчата хагдарыйан, ыһыллан, аллараа саккырыыр, ойуур суоллара араҕас баархат көбүөрүнэн тэлгэммиттэр, төгүрүк алаастарга утум-ситим оҥооччоҥоот сыһыыларга оттор кээһиллибиттэр, онно-манна ынахтар мэччийэ сылдьаллар. Үрэхтэр үрдүлэрин, алаастар кытыыларын сыһыылар тумулларын устун ыаллар күһүҥҥү тэрээһиннэрин тэринэллэр, эр дьоннор кыһын от тиэйэн чохчолуур күрүөлэри оҥороллор, хахха-хахха сирдэргэ сүөһү аһатар даллары тутаталыыллар. Уолаттар хотон кур сыбаҕын суллаан чохчолуу-чохчолуу уматаллар, дьахталлар хотоннору сыбыыллар. Алаастан көстөр-көстүбэт куруҥ Ойуур иһигэр Макар олорор балаҕана сэмнэллэн турар, үрдүгэр от саба үүммүтэ хагдарыйбыт, дьиэ хаҥас өттүгэр дьиэттэн туспа оччугуй хотон сабыс-саҥа сыбаммыт, олбуору тула үстүүлээх сигэ оҕуруот, онно хас да ыҥыырдаах ат бааллан турар. Дьиэ таһыгар онно-манна дьоннор сылдьаллар, ол-бу мастарга, дүлүҥнэргэ оҕуруот да үөһэ сэргэстэһэн олорон кэпсэтээччилэр да бааллар, дьиэҕэ киһи ыы-быччары Киһи чачайыан курдук дэлби табахтаабыттар. Остуолу тула нэһилиэк сэбиэтин президиума олорор, Хабычча хараҕа уоттанан үчүгэйдик ирэн-хорон туран тыл этэр. Саҥа председателлээх суруксут нэһилиэк мунньаҕын ыҥыран сир кэлимсэлээһинин уонна да атын араас боппуруостары туруорбуттар. Онно-манна ырыта тыытыллар, онтон-мантан сир чиэрэстээн сирдэнэр букатын суох буолуох тустаах диир Хабычча онуоха дьоннор дьэ сити бэрт сөптөөх тыл эттэ дэһэллэр. Хабычча көлө үчүгэйдик тутулларын сылдьарын иннигэр сэп-сэбиргэл алдьамматын саарамматын иннигэр эппиэттээх анал дьоннор баар буолуохтаахтар. Ким ханна тугу үлэлиирин билиэх кэриҥнээх. Үлэтэ хайдах үлэтэ үчүгэйдик барарын туһугар хоруйдуох тустаах диэн этиитин бүтэрэр. Дьонно бэрт сөп, бэрт сөп дэһэллэр. Ити сир кэлимсэнэлэрин туһунан мин этиим эрэ, диир Маҥкы. Чэ, эт, диир председатель Макар. Урукку өттүгэр нэһилиэкпит сэбиэтин салалтата мөлтөҕө бэрт буолан колхуостарбыт үлэлэрэ аанньа барбакка буккуллан турбута. Нэһилиэкпит председателэ Сиидэрэп кулаактары кэгээһиннэринэн ийэ уустаһыыны ыытан, ийэ ууһунан колхуостары араартаан тэрийэн, биһигини бэркэ да иирдэтэлээтэ, эрэйдээтэ. Дьэ ити курдук дэһэллэр дьоннор. Биһиги доҕоттоор арыы уонна омоон колхуоһун дьонноро булкуһа олоробут. Ол гынан баран сир кэлимсэлэнэрэ кэллэҕинэ били Сиидэрэп этэрин курдук омоон колхуоһун дьоннорун дулҕа сиэлэ, кылыс үүнэр үрэҕэр үүртэлээн баран бэйэбит эрэ дойду сирин кууһан хаалабыт дуу хайдах дуу диир Маҥкы. Сири-дойдуну сирдээн, үрэхтээн, тэҥнээн үллэстиэххэ диир Дунай. Мин санаабар, доҕоттоор, ити даҕаны сатаныа суоҕа сири наардаан кэлимсэлээн үллэһиннэхпитинэ, бэрт үгүс ыал олоҕо атын колхуос сирин ортотугар буолан хаалыаҕа оччоҕо наардаан биир-биир кэлимсэ сирбит өттүгэр олохпутун көһөрөрбүтүгэр тиийэбит диир дьадаҥы Дьарааһын. Суох, ол сатаммат сатаммат дэстилэр дьоннор. Онон, доҕоттоор, мин санаабар маннык диир Дьарааһын: биһиги бу сирбит түөлбэтигэр олорор икки холкуос холбоһуоҕуҥ. Хата ити сөп. Бэрт сөп дэстилэр дьоннор. Дьэ ити сөптөөх санаа урут биһиги бэрт аҕыйах. Алтыы хаһаайыстыба буолан колхуос буолан олорбуппут. 14 хаһаайыстыбалаах колхуос диэн кырата бэрт этэ. Билигин холбостохпутуна ону даҕаны саҥа силиэттэр киирдэхтэринэ отучча хаһаайыстыбалаах буолуохпут ол диэн сөп аҕай дьоҕус холкуос буоллаҕа дии диир Макар. Оннук-оннук дэһэллэр дьоннор. Биһиги холкуостарга бэйэлэригэр мунньахтаан итини ылыннаран баран оройуон кэмитиэтигэр сөбүлэтэн баран ити курдук холбоһон хааллахпытына сөп буолуохтаах диир Макар. Мунньах бүтүүтүгэр дьадаҥы дьарааһын тыл көрдөөн этэр. Бу биһиги нэһилиэккэ урукку бэрэссэдээтэл сабан көҥүл олоппут кулаага силлибэт силлибит уос диэн баар. Биһигини биһиги кинини кулаак оҥоруох тустаахпыт диир. Дьэ ити эмиэ ийэ уустаһыыны ыытан барда диир Дунай ийэтин ууһун кырдьаҕаһын көмүскээтэҕэ буолан. Силлибит уос мин бэйэм ийэм ууһун киһитэ буолар. Ол гынан баран ити дьарааһын бэрт сөпкө эттэ. Силлибит уос бэйэтэ аҕатын, эһэтин саҕаттан баай, кулаак урукку өттүгэр төһө эмэ киһини хамнатара, ынах хаһааска биэрэрэ, сүөһү ииттэрэрэ, бүтүн ийэ ууһун сүүрдээн сиэн олорбут. Ол гынан баран колхуоска киирэн колхуос атын өлөрбүтэ диэн эттэ Макар. Онтон хас да киһи туран силлибит уос оҕордук оҕордук дьиҥ кулаак диэн эттилэр. Онон мунньах силлибит уоһу кулаак оҥорорго ууруу таһаарда. Мунньах бүппүтүн кэннэ нэһилиэк биир кырыытыгар олорор Чараҥнай Чараҥҥай ыалларыттан 200 киһи биһиги бэйэбит түөлбэбитигэр колхуос тэринээри гынабыт, онно бараҥҥыт эһиги мунньахтаан, сүбэлээн, соргулаан кулуҥ диэн көрдөстүлэр. Ол курдук Макаардар, Хабыччалар мунньахтан мунньахха сырыттылар, Арыы уонна Омоон колхуостара холбоһон Кыһыл Сулус диэн биир колхуос буоларга быһаарыннылар. Чөрдьүүкэй түөлбэтин ыаллара 16 ыал табаарыстыба тэриннилэр. Үрүҥ Урут ийэ уустаһан иирсэ олорбут икки ийэ ууһа олорго холбоспут атын да ыаллар сүбэлэрэ, санаалара, күүстэрэ-уохтара биир холкуос хаһаайыстыбата тэриллэригэр түмүлүннэ. Куһаҕан салалтаттан холкуос үлэтэ улаханнык тоҕунна, саҥа тэриллибит холкуоһу атаҕар туруоруохха диэн холкуостаахтар бука бары кытаанах соругу ылыннылар. Былырыын 30 гаа сири ыспыттарын үрдэтэн билигин 40-уну ыһарга былаан ылыммыттар, ол гынан баран сирдэрин 20 бырыһыанын да кыайан паардаабакка олорбуттар. Ону алтынньы ый иһигэр сир тоҥуор диэри ыһыллар сир 40 бырыһыана эргэ буоланы паардыырга, 15% саҥа кырыһы тиэрэргэ, 15% солооһун таһаарарга былааннаннылар. Кооперативы кытта кэпсэтиилэригэр 200 буут собону уонна балтараа тыһыынча суумалаах түүлээҕи бултаан, тохсунньу ый маҥнайгы чыыһылатыгар туттарарга сорук ылыннылар. Бу былааны толороллоругар Буола биригээдэтэ, Муҥха биригээдэтэ, Тыаһыт биригээдэтэ уонна дьиэ таһын үлэтин биригээдэтэ, ынах көрүүтүн биригээдэтэ диэн тэрилиннэ. Биригээдэ ахсын эппиэттээх биригэдьиирдэр талыннылар, талылыннылар, биригээдэлэр бэйэ-бэйэлэрин буксуурдаһар буоллулар. Аан бастаан бары биригээдэлэри барыларын буксуурдатан буола биригээдэтэ сир паардыыр, сир солуур үлэтигэр түстэ. Биригээдэ икки учаастак буолан үлэлээтэ. Биир учаастак 20 көлөнөн сир паардыыр, биир учаастак урут икки ийэ ууһа былдьаһан солуу сатаабыт дьарааһыннар, дунаайдар уолуктаспыт эргэ куруҥнарын солуур. Мутукчатын суйдаан, харааран көстөр чэчинньиэр ойуурдардаах күдэрик халлаан үөһүгэр кубарыйан көстөр хаппыт куруҥах мастардаах куруҥ ортотугар уҥуоргута көстүбэт күтүр улахан солооһун соломмут ыраах киэҥ алаас эҥэлдьийэн көстөр. Хара буорунан көрө сытар матыл матыллыбыт, табыйыллыбыт диэни суолтаҕа. Матыллыбыт сир ортотугар ити бу курдук буола-буола түөрүллүбүт чөҥөчөөк силис чохчоломмут. Уһун синньигэс солооһун икки өттө сылбах. Биир уһугар уонтан тахса талыы удаарынньык дьоннор сир матыйаллар, чөҥөчөк түөрэллэр. Дунаайдар дьарааһыннар билигин иллэспиттэр, эйэлээх баҕайытык кэпсэтэ-кэпсэтэ иккиэн төһүүнэн биир чөҥөчөгү түөрэ тураллар. Арыылаах диэн киэҥ хочо биир да тылбыстыыр кынаттааҕа суох буолбут. Хоту, соҕуруу сытар күтүр улахан күөллэр кытыыларыгар хагдарыйбыт хомус сыыгыныы тыаһыыр. Сайыҥҥы күөх чэлгиҥҥэ куурбут бороҥ кырдалыгар паара аттар, паара оҕустар сир тиэрэ сылдьаллар. Икки учаастак социалистическай көҕүтүһүүнү ыытан туран үлэлиир. Ол курдук буор тоҥуор диэри үлэлээтилэр, сир паардыыр учаастак ылыммыт былаанын 100% толорон өссө 9% аһары анньыбыт. Сир солуур учаастак ылыммыт былаанын 133% толорбут. Сир солуур учаастакка саамай ордук удаарынньыктарынан Дунай икки, Дьарааһын икки буолбуттар. Онон иккиэн колхоз бырабылыанньатын ааныгар ыйанан турар кыһыл дуоскаҕа суруллубуттар. Күһүҥҥү хараҥа үөһүгэр үрдүк халлаан саппа сулустарын анныгар барык-сарык мастар быыстарыгар балаҕаттар түннүктэрэ сандаарар, үөлэстэрин кыыма өрө ыһыллан тахсан сабардаан турар күһүҥҥү хараҥаны кытар-кытар сырдатар. Кыһыл сулус колхоз дьонноро күһүҥҥү булка алка тэринэн эрэллэр, куруҥ иһигэр Лэҥкэтэр Лэгиэнтэй дьиэтигэр көмүлүөк оһох күлүбүрэс уоттаах, Лэҥкэтэр Лэгиэнтэй кырдьаҕас муҥхаһыт, муҥха биир кынатын тэниччи тардан баран субуйарын дьүүлүн булбакка олорор. Хаҥас диэки уот иннигэр Өрүүнэ эмээхсин түһэҕин ньыппарынан баран ситии хатар. Сотору күрэх муҥхата буолаары эмиэ удаарынай үлэҕэ түһэн олороллор. Алаас кытыытыгар Бырдьай Былатыан балаҕаныгар уот-күөс бэрт, балаҕан иһэ тобус-толору айа чааркаан. Бырдьай кэн иннигэр талаҕы чохчолоон олорон саха ууһа охсубут үөстээх сытыы баҕайы быһаҕынан кыһа-кыһа, олуктуу-олуктуу бүк-тах тута-тута чааркааны оҥортуур. Аттыгар уола Уйбаан толору эттээх-сииннээх модьу киһи айа көхсө оҥорон кытаанах баҕайы киил маһы кыһан тиликтэһэр. Маҥнайгы хаар түһэрин кытта хас да буоланнар ыраах, үрэх баһыгар бултуу тахсаллар. Онно бэлэмнэнэннэр күһүҥҥү хараҥаҕа көмүлүөк оһох иннигэр хас да ыал ити курдук үлэлии олорор. 1934 сыл.